syana syĩthoka na mbaluni, na syĩthoka mbaluni, so kwĩthĩa nake mũndũ ima vaya asaĩtye, onake ew'a kwenda ũtina, lakini ndenda ũtina. Karibu sana nthĩnĩ wa Iwaso. Nakwĩa kana ona twĩ nthĩnĩ wa December, twĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma Christmas, twĩ maũndũnĩ ma sherehe. Mathaũ nĩ the sweetest thing in the whole world and some parts. O kũũ yolo, nũndũ nĩw'aa tũkathi kũsũnga. Na tũkemba o mathaũ mbili tatu. Karibu sana, nĩ December, nĩ mwai wa masherehe, lakini twasya kana ĩndĩ kw'onthe kwĩ masherehe, nĩ lazima ĩse kwĩtha, and at least mathaũ nĩmambĩĩa, na December ĩno twĩntha twĩ busy sana, nũndũ ithyĩ andũ ma sport. Twĩntha twĩ nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma AFCON, tũkũisya ĩndĩ ligi syendeea ata. Na nĩkyo ĩndĩ twoka ĩndĩ tũkũnengelelye mwĩrĩte wa kĩspoti. Kuma oyu, mbika mwendonĩ wa saa 10 tũmanye nĩkyo kĩ nthĩnĩ wa iwanzanĩ. Kwa mbele matani Ũkamba, tũmanye ĩndĩ Ũkamba kwĩ kyaũ, timu sitũ sikĩte ata, ligi sitũ sivya ata, na vile vile ĩndĩ vaa nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na nthĩ sya nza. Na hashtag oyu nĩ mũsimu wa AFCON, nũndũ kesho, kwambĩa ũnĩ nĩ maũndũ ma AFCON kwa ngalĩkonĩ sya Morocco, tũmanye ĩndĩ no ũla kwĩmba isemba na kĩkombe mbika matukũ 18 ma mwainĩ wa January. Kũsonga ũu nũndũ ĩsa kwĩtha ĩndĩ at least nĩ AFCON, AFCON after AFCON. Na ĩndĩ twasya kana football and sports, they are the second sweetest thing in the whole world. Kĩu kĩngĩ kya mbee no kwĩyusũĩsya. Na ĩndĩ mĩtambo kuma oyu yĩ mokonĩ ma nzangili, na ti nzangili ingĩ, nĩ nzangili sya mathaũ. Wesa kwĩw'a vandũ tũthiu, tũkamba kũna kona uma, na ĩndĩ isu nĩ nzangili. Kwoou ĩndĩ, nye mbĩte David Nzomo, wenda ũkambĩta mwene kyo, mwene kĩwanza, mwene wa mwene mathaũ, na ĩndĩ nĩkũna pasi ya kelĩ, moja kwa moja, kũla kwĩ nzangili namba 2, Simco 7. Wĩata? Ĩĩ, nĩ nesa. Yasya, ona tũlĩte taĩ na mbaluni mũvuko. Ya, ũvya taĩ na mbaluni mũvuko, by the way. Ĩĩ, waneenea maũndũ ma Eve, Christmas Eve. Wasoma ĩvuku yetawa Doll's House. A Doll's House. Pemba na pe character wĩtawa Krogstad. Pe ngĩtawa Nora. Apenda sana jina Nora. Aya, pe hiyo story, hiyo, aya, naulya, lazima nikuelezee vizuri. Sasa lazima ushinde story yangu. Aende ve na Mister Helmer. Mwana, ndio, mwana, ndio, Helmer, lazima. Mister Helmer ndai mume wa Nora. No. Aende by Miss Linde. Miss Linde. Miss Linde etha ayo. Miss Linde ai rafiki wa Nora. Ai, na sikukuu isu mesio sherekea. Vekala kawathi masya menda kuyubundia ketawa dance syetawa ata? Wetawa ĩ? Tarantella. Mwanangu, nakwambia niliweza sana pale. Pale niliweza sana. Anyway. Enzi zile za 2019. Yeah. Mwana ũyũ ila na neka ati na mwalimu wa Kizungu and literature. Wa English. Naĩ mwalimu wa Kizungu na literature. Wasomethasya Ayo Mboni High School. Na kwa charity begins at home. Hatuna hapo tudanganye. Aya, introduce yourself. Kawiki wakwa kethiwe keka sio nyini tawa Simco 7, kethiwe keka sio na kama kawaida, ti in the festive season, mathoma ĩsotiwe tina. Nĩkyo ũtoka ta ũthokya vaa ũsĩthĩla ĩta ũtavya nĩkyo kĩende iwanzanĩ syĩ kĩvathũkanyo. Nũndũ Nzomo ya nakũtavya, festive ĩno nĩ maũndũ metha me ma AFCON, AFCON. Although timu itũ ndũnetha wĩ qualify kũthi, lakini it is what it is. Last week, tũnaminie Governors Cup third edition. Nĩtĩthaa atĩ ko recap, twona ũndũ maũndũ manethiwe, timu ila inathaũkie fainali, ũndũ kũnethiwe maũneeni amwe ma athaũki ala manethiwe maisinda. Asu onthe tĩthaa tĩkũnenga. Vile vile, EPL maisĩ maũndũ ma festive season. Festive season ni wewe. Mathaũ nĩmekũendea weekend. Na kwĩ early kick off. Kuna timu ambayo inaenda pale St James Park saa 9:30, World Champions metha mayĩka maũndũ moo. Vile vile kwĩ KPL, kana FKF Premier League, kwĩ NSL, kwĩ mathaũ ma, wambĩa nĩ ngalĩko sya Kĩsaũ. Kwĩna FKM. Kwĩna FKM tournament. FKM tournament nĩtĩtha tĩkunĩkĩla ma fixtures. Vile vile, yes, kwĩna Mwala Sub County League, nĩtĩtha tĩkũnenga ma fixtures. Na kwĩna mathaũ elĩ ma Machakos County League. Kabisa. Nthĩnĩ wa Zone C kana Pool C. Yes. Timu wa Katwanya, ala nĩ ngũmbaũ sya Gavana Wavinya Cup, methĩwa maiminĩa mathaũ moo ma kũmina season. Kwoou maũndũ nĩ maingĩ kĩwanzanĩ, nĩtĩtha tĩkũsambĩa mo mũvaka mũthya wa kĩlungu. So, karibu sana. Ũtũmwania naitũ kwĩsĩla Facebook, nthĩnĩ wa fan page itũ ya Mũtongoi TV. Wavika vau, tia ũtũmani waku, tũtavye ũtwĩlĩle wĩva, timu yaku nĩ yĩva, na festive season ĩno mwĩvangĩte ata. Ketha ve ka tournament ke vuvu kalanĩtw'e no mĩna, ĩsi sukũnĩ, wĩthĩla ve mũna ũkamwa. Nĩkĩe ka tournament ka timu itano. Kabisa. Nĩ majamaa wĩsethĩle makwata sya sikũkũ. So ketha ve ka tournament o ka vau o ka sikũkũ cup, kana o ka tournament ka mũthemba. Tũthomee ma fixtures vile vile kwĩsĩla namba ya 07, kwĩsĩla namba ya 23913, na tithaa tĩisoma ma fixtures maku vau ngalĩkonĩ ĩsu. Vile vile kwĩsĩla YouTube, wĩthi vuvu, ũtũtũmĩe ũtũmani waku. Tĩ live vile vile, nĩtithaa tĩisoma maũtũmani maku. Kana vile vile kwĩsĩla social handles zitũ sya kwa Simco 7, wavika vuvu ũndavye ma fixture maku nĩ meva kwĩsĩla Daniel Nzomo. Kabisa. Yue, paa ngalĩkonĩ sya Facebook, twĩsema nthĩnĩ wa fan page ya Mũtongoi TV. Pau tĩ live 24/7. Yes, nthĩnĩ wa fan page ya Mũtongoi TV. Pau ũtaita ĩndĩ wĩlola kĩlungu wĩ ngalĩkonĩ syĩva. Vile vile ngalĩkonĩ sya YouTube, nthĩnĩ wa channel kitũ kya Mũtongoi TV stroke FM. Pau tĩnthaa tĩ live navo kabisa, nthĩnĩ wa ilungunĩ. Na vile vile nthĩnĩ wa fan page yakwa, nthĩnĩ wa Facebook, nthĩnĩ wa fan page yakwa ya Mwene Kyo Kĩwanzanĩ. Pau nĩnthaa nĩũnengele ĩndĩ kĩla kyene na ĩka nthĩnĩ wa iwanzanĩ sitũ sya Ũkamba vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na nthĩ sya nza, na vile vile ĩndĩ ngũnengele ĩndĩ mũyorĩtĩ wa kĩsport. Yu tambĩĩe na kũsoma ala me nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ngalĩkonĩ sya Facebook. Mũndũ wĩtawa William Mutinda akasya nĩ ovaa ngalĩkonĩ sya Kĩonyweni, Masii, mĩtambo yũkĩte nesa. In fact, yu makai ma Masii. Na wĩsĩ kwa kwitũ ĩ. Kwa kwitũ ve timu ĩtawa Kĩlumĩlo. Kĩlumĩlo. Ve timu ĩtawa Athi Salama. Athi Salama. Asu nĩ mamba na tournament ya Thĩtwa Kuza Talanta Tournament. Thĩtwa Kuza Talanta Tournament nĩ ya yĩntha matukũ 29 na matukũ 30, I think 31. Nĩ ya maũndũ ma sikũkũ, kwĩsa kwĩtha at least amũika nĩmekala me mbĩsĩ. Maiya chapati ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Sikwĩtha vaa angĩ no maendete nya mũvĩla. Kabisa. Kwoou ĩndĩ ndĩnda ti kũsambĩa ĩndĩ tournament syonthe nthĩnĩ wa this festive season. Na ĩndĩ maũndũ mentha me maseo kabisa. Kũtambĩĩa na recap ya Gavana Wavinya Cup. Edition ya katatũ, maũndũ mentha me maseo. Tona in our own iconic stadium. Paa Kenyatta Stadium, sina Masakũ. Kabisa. Na nĩtũnonie finale. Finale ta finale. In fact, finale ya Katwanya Falcons na Scottlanders. What a final. Mwana ĩsu yaĩ ĩla yĩtawa kufa kupona. A do or die. Vau imwana sya Scottlanders mayasya nthĩnĩ wa penalties. Na nĩtwonie Katwanya Falcons mai defend kĩkombe kwa ĩvinda ya kelĩ kĩananĩsyo. Nũndũ nĩmo masindĩte nthĩnĩ wa second edition. Kabisa. Na before that, no, in that finale, nĩkwata ĩndĩ ala meloele finale ĩsu taĩ live kabisa. Nĩtakũle the whole day taĩ live, ũkethĩa nĩtũkũelesya kwathi ata, pasi syakũnwa ata, nini, kabisa, nini. Na nĩtwonie ĩla ta predict ya half time. Nĩtwonie tũyasya nĩ finale ĩla ĩndĩ thĩkwĩsa kũamũa in a very tough decision. Nĩtwonie mbika maiso nthĩnĩ wa penalty. Kabisa. Katwanya masinda. Ndisi ngalĩkonĩ yaku, Katwanya maisinda. Maisinda nthĩnĩ wa penalty. Ngalĩkonĩ ya Scottlanders. Wonie, nĩ, okay, nĩmavikie nthĩnĩ wa finale. Kabisa. Na andũ aingĩ monaa mena possibility ya nyau, ya kũsinda. Ya matonya kũsinda. Lakini, ũndũ vaendie, Katwanya makana na ma defend the title. Jisi, nija waĩla ũneena ũkasya on your side ngalĩkonĩ yaku ya finale. Your experience ya ata? Okay, for the first time, inaĩ finale inaĩ nzeo pyũ. Weather yoka yetĩkĩla kabisa, wesa ĩthĩla kũisua na kũi mbevo, weather yĩvu katĩkatĩ. Na kwamba nene yangu. Kwa nene yangie. So, yeah, first experience was nice. Scottlanders nĩkwatia kĩndũ kĩla first, it's an achievement for them. Kabisa. Kũvika nthĩnĩ wa finale for the first time, na kwĩtha me second runners up, I think, kwa coach wa Scottlanders, nĩ achievement. Nũndũ vai andũ aingĩ maina expect ya kana Scott nĩmatonya ĩka ata, nĩmatonya kũvika vau. Katwanya manaĩ na experience. Kĩndũ kya mbee, nĩmasindie nthĩnĩ wa first edition. Na mũndũ waalikya kw'oko mũsinganĩ wa nzũkĩ, akauma na ĩwa. Nĩsĩwa? Nĩsĩ mũkũũ mũno. Ĩĩ, nĩ wa tene. Akaumya ĩwa. Na akasama. Akew'a ũndũ ngoyo. Ngoyo yũkĩte nesa yuyu. Next time yuyu ethũkwata opportunity, yes, ya kũtũnga ingĩ kw'oko ĩwanĩ. Agramia kĩndũ agramia kĩndũ kĩima. Na wĩthaa esi kĩla ũkwĩka ata. Ũkwonza. Ũkwonza. So nesa, first edition ya Katwanya kũsinda. Yes. Nĩmamanyie, okay, ho. Kũu nĩyo test ya 1 million. Million 1 samaa. Akatũsyoka ĩngĩ. Kũu mayũka second edition, nĩmaneesĩ, we have to get prepared. Yes. first edition, nũndũ yokie twasinda na maybe, okay, that money boosted them na in the next edition, kana starting from next year. Fourth edition. Kana, okay, nenda kwasya, nĩtwĩtha tĩmanthana namo, nĩtũtatie ũmamanthana, lakini wesa ĩthĩla, no kũmũkwelewa nĩ msimu wa Christmas hapa kule. Na vile vile, ona mwana umeendesya na sherehe sio, no, na sherehe sio. Sherehe sya isothela, by the way. So matwĩa, ketha no mũndũ nenge o time, nĩtĩsa kũka. Tambo sherekea. Tambo sherekea. Na tambo, ithe tĩina pressure. So, Katwanya, they really deserved. Ona waisye nthĩnĩ wa penalties, yes, their goalkeeper, goalkeeper woo, anatethisye wĩa mũseo vyũ. Nĩkwatya akũi nĩ penalty ilĩ, yes, na ĩmwe ya kimachuma. So nĩkwatya nĩ keeper ũnaeyũmbanĩtye nesa vyũ. Na nĩnonie nĩ mwanafunzi, in fact, asomea Tala. Tala High School. So nĩkwatya vau nĩmaneyũmbanĩtye nesa. Kwa Scott, nĩkwatya nĩmanakwatie chances, but maine utilize nesa. Kabisa. Pe kĩndũ coach wa Scott wekie, na ĩla tĩsoma mantha no kwĩsa ũtũsũngĩa. Nĩwonie saa sya penalties, I change goalkeeper. I change goalkeeper. Nthĩnĩ wa the entire game, the 90 minutes. Kabisa. Aina goalkeeper we mũseo mũno kabisa. Wa pangwi, yani, ũnathasya nĩ wakuie team. In fact, kabisa, Scott maimina full 90 minutes, na makalasimithya penalties. Nĩ kĩndũ goalkeeper ũsu wekĩte kuma the first minute mpaka the last minute. Na nĩtwonie maimũchenje, although mashabiki nĩmasyaa keka, coach ũsu nĩweesĩ. Enda amwĩie vu, akamenda in, akokwa yĩla ũkokoa, kana ekata. Mpaka yu nĩwa, lakini a risk. Tona ayete goalkeeper, ũla masyaa woko aĩ mũseo kwa ĩkata. Kwa penalties. Na nĩwokoie penalty ĩmwe, but ndikwati, okay, nĩtwonete kĩndũ kyu kĩapena ona majuu. Yes. Ũkona keeper kana coach amwa ku change goalkeeper. Na yũka naĩte change ve ĩvinda, nĩkwati ketha ti Sarri. Kana pe coach ũmwe wa Chelsea, between Sarri na Frank Lampard. Ũmwe wa vau. Pe final twathaũkaa na Man City nthĩnĩ wa kĩkombe kya Carabao. Na aonekie aumya keeper. Aumisye Edouard Mendy that time, we wa Chelsea. Ekia Arrizabalaga, oke ũtethesya penalties. Penalties. Mind you, alikile na iwe wakũnie penalty ya mwiso aũlũkya mavũĩ na Chelsea masindwa. So nĩkwatya at least sometimes it's good keeper ũla watetheesya team in the entire 90 minutes. Ekale o vau. Ketha ve extra time. Wacha ende kwa penalty. Kasumba ku kakwasya, keeper witũ ĩtĩthaa tũmwĩkĩe nthĩnĩ wa penalties. Ndiona sometimes kaitete. Lakini keeper nĩwona atinda namo training, nĩwĩsĩ who is best in penalties. So Katwanya, they really deserved, na congratulations to them. Kabisa. On the other side, Jua Kali Queens. Jua Kali. Jua Kali mendiwe na ĩthaũ seo. Na nĩtwonie maikũna mbika na tikane ya mwĩthyo, maithaũka na Talanta Queens. Nĩtwonie maisinda 1-0. 1-0. Ya, masindie 1-0, ya. 1-0. Na nĩ game ĩla Talanta nĩ mama, in fact, keka, ndatĩka nĩsyongelangiwe. Talanta menda masyokie ĩthaũnĩ. Lakini, at the end of the day, Jua Kali mekata, matangasa ta mabingwa. Wĩsĩ nesa nthĩnĩ wa experience ya mathaũ ano ma third edition, nthĩnĩ wa ũneni wake Gavana Vinya, nũnaisye kana fourth edition, it will be bigger and better. Better. Na nthĩnĩ wa finali isu nĩtwonie aetete kocha wa Mbeletu wa Harambee Starlets. Harambee Starlets, Beldino Demba. Kabisa. Nĩtwonie vile vile Kimani Modo. Anthony Kimani Modo. Na nĩ one of the high quality macoaches Coaches. ala maĩvo nthĩnĩ wa finali ĩsu. Wonany'a kana nĩ finali ĩla ĩndĩ, nĩ mathaũ ala ĩndĩ membaa mena kĩeleelo kya ĩkata kya kũkwata mbau inengo sya kuma grassroot. Kabisa. Mbika kũe, na in fact, nthĩnĩ wa mathaũ asu, I think tweteele kuona talents mbingĩ syuma Ũkambanĩ. Nũndũ twasya kana that is a good start Ũkambanĩ. Na in the coming years, twĩsasanga twĩona athaũki maitũ ma kuma Masakũ. Kabisa. Timwa nthĩnĩ wa ligi nene sya Mbeletu nthĩnĩ wa pa Kenya ta WPL, Kabisa. Na vile vile ngalĩkonĩ ĩndĩ ya Makai. Kwoou ĩndĩ, no namba ũkwata recap ya Governor Vinya Cup, tũmanye ĩndĩ ũneni wa Katwanya Falcons maisinda, vile vile Jua Kali Starlets maisinda, na ĩndĩ tũmanye ĩndĩ nake Governor Vinya ĩndĩ anĩla nthĩnĩ wa finali ĩla ĩndĩ yatwaĩiwe matukũ 13, the last Saturday. Kwoou ĩndĩ, tambothi kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, tambaisya ĩ, yo kwaendangia mũthenya ũsu, na vile vile ĩndĩ nĩ maũneni meva maumiw'e kũlingana ĩndĩ na finali ila syatwaĩiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium. Producer, twende kazi. Captain Katwanya Falcons, Mi kitu naweza sema ni tumefurahia sana, tumefurahia sana kwa support ya governor, kwa support ya kila mtu wa Machakos County. Tunasema ni asante sana juu manze inatujenga sana sisi maboys huku mtaani. Game imekuwa ngumu but tulikuja na mentality ya kudefend title yetu. Last season we were here and we carried it to our home. From Jua Kali Starlets, we are the winners of wa Governor Wavinya Cup 2025, the third edition. The matches have been tough. The tournament was so tight. We tried our best and we gave our all. The trainings that we've done, we've done football camps. We've been training in the morning and in the evening, especially after the sub-counties, it was so tough, so we had to also gear up our trainings. To our governor, Mama Wavinya Ndeti, we want to thank you and appreciate you for bringing us this tournament. For leo, we are second runners up, si ndio wa pili. Tumetolewa kwa penalties. We are still heads up. Juu bado, we are still fourth edition. Bado tutatry, tutajikakamua at least tukue finali. The Governor Wavinya Cup is now permanent fixture in our county's annual calendar. So let's meet here again, God willing, next year. It will even be bigger and better. That is the fourth edition, God willing and inshallah. Allow me to reaffirm my commitment to making Machakos a true sporting destination. We have reached a total of 22,500 youth across the county every year. This, you know very well, has never happened here before, and in any case, not in any other county. Captain Katonywa Falcons, mi kitu naweza sema ni tumefurahia sana, tumefurahia sana kwa support ya governor, kwa support ya kila mtu wa Machakos County. Tunasema ni asante sana juu manze inatujenga sana sisi maboys huku mtaani. Game imekuwa ngumu but tulikuja na mentality ya kudefend title yetu. Last season we were here and we carried it to our home. From Jua Kali Starlets, we are the winners of wa Governor Wavinya Cup 2025, the third edition. Yes, kwa windi, maũndũ maendee nzĩnĩ vya tesu, Katwanya maitangazo tamo asindi ma third edition ya Governor Wavinya Cup, na nĩ na nzeo. In fact, according to Governor Wavinya, asya kana ĩndĩ fourth edition, it will be bigger and better. Kũtwetele kĩndũ kĩkomau next year, inshallah. Inshallah. Panapo majaliwa. Aya, tume nthĩnĩ wa Governor Wavinya Cup. Right. Tuke nthĩnĩ wa ligi ya Machakos County League. Ũnene kana matukũ 21. Right. Vena mathaũ ala makathaũkwa nũndũ Katwanya Falcons maĩ nthĩnĩ wa Governor's Cup ĩvinda yu. Kabisa. Na yathaũkwa. So ĩndĩ twisya ĩndĩ fixture ya weekend. Nĩ kana Katwanya Falcons ũnĩ makenda maithoka na ivĩsĩ syĩtawa Kabaa Cobras kĩwanzanĩ kya Katwanya kũya saa 7. Right. Nĩ kana ĩndĩ mechi ya kelĩ nĩ kana Katwanya Youth makenda maithoka na timu ĩtawa Makulano Jets. Kabisa. Kĩwanzanĩ o kĩu kya Katwanya kũu. Isu nĩ mathaũ elĩ ma ligi nene ya mũvĩla mũvaka kaunti ya Masakũ, liginĩ ya Machakos County League. Yes, na ĩndĩ maũndũ makana mavya nĩ vya tesu. Nthĩnĩ otio ma kaunti ya Masakũ nĩ kana kwĩna mathaũ ma Mwala Sub County League. Mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa weekend ĩno nĩ kana Mawe FC makathaũka na timu ĩtawa Tumaini FC. Imwana sya Kavumbu Youth mathaũke na timu ĩtawa FC Elite. Na ĩndĩ imwana sya Ũkalanĩ FC mathaũke na imwana sya Mũthei. Yes. Na ĩndĩ imwana sya FC Moscow maithaũka na timu wĩtawa Kibao. Imwana sya Galacticos mathaũke na imwana sya Momboni Giants, na ĩndĩ imwana sya Talanta FC maithaũka na timu ĩtawa Mũvwana FC. Naĩ wakethw'e, by the way. No. Nĩ karembo ketawa Liz Maingi. Ah, nĩnaketheka Liz, by the way. Kana mũkethie nesa. Aya. Nzongethi vau. Aya, sawa sawa. Kenga rekodi sya Eastleigh kiasya Katũu watch it live. Yes, kũu ambĩa nĩ kana mathaũ asu ma Mwala Sub County League. Right. Makathaũkwa kesho. Mawe mathaũke na Tumaini. Kabisa. Kavumbu Youth mathaũke na FC Elite. Ũkalanĩ makathaũka na imwana sya Mũthei FC. FC Moscow maketha mathaũkete imwana sya Kibao. Na ĩndĩ Galacticos makethwa maithoka na imwana sya Mumbuni Giants kana maimo ma Mumbuni. Kabisa. Na ĩndĩ nĩ kana Talanta FC makethwa maivĩngĩsana na timu wĩtawa Mũvwana. Kwoou ĩndĩ esi mathaũ ma Mwala Sub County League kwa ngalĩkonĩ sya Mwala. Kabisa. Na design ĩvyake, mathaũ asu makethwa mavya design ĩvyate ĩsu. Aya, tume Masaku. Na tũithi ngalĩkonĩ sya Makueni. Right. Ngalĩkonĩ sya Makueni, vena mathaũ metawa FKM. Nĩ nthĩnĩ wa edition ya nyanya. Kabisa. Mathaũ ala ĩndĩ oyu me nthĩnĩ wa fainali. Nũkwona? Na me nthĩnĩ wa fainali, oyu me nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub county, nũndũ maumie nthĩnĩ wa ward kĩvathũkany'o, sub ward. Oyu me nthĩnĩ wa nyau, me nthĩnĩ wa sub county level. Nũndũ vu mũsindi wa sub county ĩsu ya Mbooni. Nũndũ menthaa me ma ngalĩkonĩ sya sub county ya Mbooni. Kabisa. Mũsindi wa ngalĩkonĩ isu sya Mbooni constituency akenda isinda 100K. 100,000. 100,000. Ĩndĩ nĩ kana nĩngwona vaa ĩndĩ ũndũ nũndũ makathaũkwa finals sikenda syĩ matukũ 28 na 29 mwai ũũ wa December. Yes, nũkwona? Na ĩndĩ sikenda kĩwanzanĩ kĩtawa Emali Grounds. Vala nĩ na ĩ last weekend. Mwana vandũ yu mwana one vaseo. Yeah. Kenda pe, like, I think Ũkambanĩ, tũkela serikali. Na ĩĩ nĩ my take, eh. Ũsu woni wa. Serikali ĩthikela kuinvest iwanzanĩ sya Ũkamba. Nĩwĩsĩ kana nĩwendaa iwanzanĩ wesa kwĩthĩa nũkwona kĩwanza kyu nĩ very flat, yani nĩ tambarare nesa, nũkwona? Nĩ kĩndũ wĩsa kwĩthĩa yani kĩkela kũthandanĩwa vumba nesa. Yani myako ya iwanza nesa kwĩsa kwĩthĩa at least na kĩvĩkĩwa nesa carpet. Unaweza ona mandhari inapendeza. Lakini kĩwanza kĩĩ kya Emali Grounds na ĩvo, nĩ kĩwanza kĩseo, na nĩnonie mashabiki mendete mũvĩla. Yes, kũu no nanze kana Ũkamba twendee nesa ki Kabisa. Kũkwata ki kũkwata mathaũ mbau. In fact, ĩla ũkwona Ũkambanĩ, pa ĩtwe any tournament, kana any ĩthaũ ya league, asa kwĩthĩa kwanza nĩ kyusĩie. Wĩmanya Ũkamba twendee nesa. Na isu na evident nthĩnĩ wa Governors Cup. Nũndũ mashabiki maneyumĩlĩle. Stadium yusũĩte kusũa mpaka, in fact, ona vane angĩ manaĩ na sitting places. Nũkwona ala manalikangile late. Kabisa. Yani kĩwanza kyusũĩte nesa vyũ. Na nĩ only grassroot football. So nĩkwatya if taika invest nesa nthĩnĩ wa iwanza sitũ ĩlembetanĩ Ũkamba, ĩthĩla twĩna stadia o ta inya itano Ũkambanĩ. Zathĩla talents tunaziabsorb vizuri. Yes. Vile vile mashabiki namo nĩmeyumĩlya. Na zathĩla ona ithuĩ twaetha na ĩla culture ya kwenda mathaũ. Nĩ most of the times wĩw'aa andũ mayasya, "Oh, Ũkambanĩ andũ mayendete mathaũ." But nĩ evident, wadisya mathaũ maingĩ ala maketie kũtwaĩwa ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba. Ũketie ona mashabiki mayĩyumĩlya iwanzanĩ, Kabisa. mayusũsya. So nĩkwatya going forward, culture nĩ kũlika. Kabisa. Na nĩ kĩwanza kĩla kĩnthaa nthĩnĩ wa wadini ya Tũlĩmanĩ. Kũya Mbooni, kĩlĩmungenĩ kya Mbooni. Na ĩndĩ nĩ kana fainali nakwa sikentha syĩ kĩwanzanĩ kya Emali Grounds. Emale. Nĩsĩ ve Emali na ve Emale. Ũkwona? Emali yĩ kũũ Mombasa Road. Lakini Emale ĩno yĩ ngalĩkonĩ sya Tũlĩmanĩ kũya Mbooni, kĩlĩmungenĩ kya Mbooni. Kwoou ĩndĩ nĩ kana nakwĩa fainali ĩno sya FKM ikentha kĩwanzanĩ, sikentha two different grounds. Right. Emali Grounds, o ũndũ ũmwe na Mosau Mwania Stadium. Nĩ kana ĩndĩ, tenda kwĩsya ngalĩkonĩ ya aũme na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, ũndũ ĩndĩ sivangĩtwe nũndũ sithaũkwa mĩthenya ĩlĩ, ĩmaanisha pena pools kĩvathũkany'o. Kabisa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ na ngalĩkonĩ ya aũme pena pool A na pool B. Kwoou ĩndĩ, nĩ kana yu nthĩnĩ wa pool A na pool B sivangĩtwe kũatanĩa na timu ila syumĩte nthĩnĩ wa wardinĩ kĩvathũkany'o. Nũndũ waisale pena, nthĩnĩ wa pool A, ngalĩkonĩ ivĩsĩ pena Kĩthungu Kĩtũndũ, pena Kalawa, na pena Mbooni. Nũkwona? Nthĩnĩ wa pool B, ngalĩkonĩ ivĩsĩ pena Kĩteta Kĩsaũ, pena Tũlĩmanĩ, na pena Kakowaia. Ngalĩkonĩ ya rembo, vena timu wa pool A, nthĩnĩ wa pool A, vena timu wa Kakowaia, vena timu wa Kĩteta Kĩsaũ, na timu wa Mbooni. Na ĩndĩ pool B nĩ kana vena timu wa Kalawa, timu wa Kĩthungo Kĩtũndũ, na ĩndĩ timu wa Tũlĩmanĩ. Aya, yu ĩ, nenda vaa wadini ya Tũlĩmanĩ. Tũlĩmanĩ ĩno yu, timu ila sikawakilisha wadi isu ya Tũlĩmanĩ nĩ timu ĩtwa Wanzaũnĩ. Wanzaũnĩ makũnie kya mĩthenge. Tamo mecha koti. Mamatandĩkie 3, I think 3-2, 3-1 vandũ vau. Na nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, mathoka ĩndĩ Malaa Queens, mathoka na mbĩlĩtu ingĩ syĩtawa Tututha Starlets. Kwoou ĩndĩ nthĩnĩ wa fainali, mbilĩtu ila siketha siwakilishĩte wadi sya Tũlĩmanĩ nĩ mbilĩtu syĩtawa Tututha. Nũndũ masindie nthĩnĩ wa mĩkwajũnĩ ya penalty. Kabisa. Yes, kwoou ĩndĩ nĩ mathaũ ala makathaũkwa matukũ 28 na matukũ 29. Kũya ngalĩkonĩ sya Mbooni, kĩlĩmbunganĩ kya Mbooni, kĩwanzanĩ kya Emali Grounds, o ũndũ ũmwe na Mũsaũ Mwania Stadium. Kwoou ĩndĩ twĩthĩane ku ngalĩkonĩ isu sya kĩlĩmbunganĩ kya Mbooni, twĩke nesa, tũisye ĩndĩ no ũla ũkethwa aisemba na kĩmanza kya silingi 100,000 ngalĩkonĩ ivĩsĩ, na ngalĩkonĩ ya mbilĩtu, mũsindi akethwa aisemba na kĩmanza kya silingi 50,000. Nĩ nthĩnĩ wa 8th edition ya FKM, yes, tournament. Yes. Aya, vile vile, ũnĩ, ti ũnĩ, nĩ ũmũnthĩ. Right. Ũmũnthĩ kwĩna ĩthaũ ya ligi mashinani ngalĩkonĩ isu sya Mbooni. Na ĩndĩ nĩ kana Samba Boys menda vithoka na ivĩsĩ syĩtawa kya Mĩthenge. Na ĩndĩ ĩthaũ yĩkinĩwa kĩwanzanĩ kĩtawa Kĩatinene Sports Ground. Saa 9, mechi isu ithambĩa mwendonĩ wa saa 9. Kwoou ĩndĩ maũndũ mavya nĩ sini vya tesu. Kabisa. Yes. Haya. Twĩ ngalĩkonĩ sya Kitui. Twĩ ngalĩkonĩ sya Kitui. Na kwĩna mathaũ ma Ngũna Cup. Nĩkwatya aa na ala mavanĩĩwe kũthaũkwa next, aa nĩ ma 31st. Nĩkwatya nĩ fainali. Ikathaũkwa matukũ 31. Na nĩkwatya no tũisambe mĩtũkĩ nĩ kana ngalĩkonĩ ya aũme, mathaũ ala mavanĩĩwe kũthaũkwa nthĩnĩ wa kĩwanza kya Migwani Boys Secondary, nĩ kana finals ikathaũkwa nĩ katĩ wa timu wa Thitani FC maithaũka na timu ĩtawa Mũsũanĩ FC. Finals ikathaũkwa mwendonĩ wa saa 7. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa playoffs, kũmantha mũsindi wa katatũ na wa kana, ĩthaũkwa nĩ katĩ wa timu ĩtawa Kĩtumbĩ FC na timu ĩtawa MJS. Ĩsu nthĩnĩ wa Ngũna Cup, ĩsu ngalĩkonĩ ya aũme, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya erembo, nĩ kana mathaũ mavanĩĩwe kũthaũkwa matukũ asu 31, nĩ kana timu wa Nguni Sirens makathaũka na timu ĩtawa Kairungu Starlets kwambĩa saa 5 sya mũthenya, ĩsu nthĩnĩ wa final, na ĩndĩ playoffs ithaũkwa nĩ timu wa Riverbank maithaũka na timu wa Ngũũnĩ Starlets. Ĩĩ, kwambĩa mwendonĩ wa saa 2. Kũu nakwĩa. Mathaũ asu maithaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Migwani DEB. Yes, kũu ĩndĩ isu nĩ mathaũ ma Ngũna Cup, ngalĩkonĩ ya mbilĩtu na ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ. Kũu ĩndĩ, isu nĩ fainali ila ĩndĩ siketha sithaũka kĩwanzanĩ kya Migwani Boys Secondary. Maũndũ mavya nĩ sini vya tesu. Na isu nĩ ngalĩkonĩ ya kaũndĩnĩ ya Kitui. Vile vile, kwĩ mathaũ ma Kitui Governors Cup, nĩmanentheiwe maithaũkwa va ĩndĩ nthĩnĩ wa mosũngĩo. Nthĩnĩ wa mosũngĩo, vile vile nĩnonie mũndũ ũkwĩtwa Hosea Kĩmanzi. Amatĩĩe kabisa. Aĩtĩnda, nĩngwĩtha ndimwĩtya sa baadaye nũndũ ĩtho kwĩ fainali, by the way. Ĩtho kwĩ fainali sya nthĩnĩ wa wadinĩ fulani fulani. Ĩndĩ nũkwĩthwa ainengeleelya tũmanye ĩndĩ kwendangia ata. Kwoou ĩndĩ, isu nĩ ngalĩkonĩ sya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na maũndũ mavya nĩ sini vya tesu nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kwoou nĩkwatya maũndũ mavya nĩ maũndũ maseo. Aya, twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma vaa nthĩnĩ wa Kenya. Na vavya nĩ sini vya tesu. Vile vile, ketha ĩndĩ kwena mathaũ me nthĩ isionĩ ila wĩ, for example, ta nĩtwĩsĩ kana ĩvindanĩ ya sikũkũ kwĩna mathaũ maingĩ mũno, twĩna na tournament twingĩ. Na vile vile, na vile sasa, by the way, ve tournament yĩ kũũya ngũtavasya. Kũũya ngalĩkonĩ sya Masongaleni ward. Na ĩndĩ nenda kũmĩsambya haraka haraka kabisa. Natambaisya ĩ. Kwendi ata nĩ tournament. Nũndũ nĩkwĩie nĩ tournament ĩkwĩtwa Kuza Talanta. Nĩ tournament ĩkwĩtwa Kuza Talanta. Ndũisya Kuza Talanta nĩona ĩ. Hosea atũvangĩthya na maũsũngĩo ma results sya Ngomeni Ward nthĩnĩ wa Kitui Governors Cup. Tikwĩtĩkĩla maũsũngĩo nĩ kana vena timu ĩtawa Mũringani FC, matandĩkwa nĩ timu ĩtawa Ngomeni FC bao 1 kwa vathei, na timu wa Mũringani nĩmo methĩwa maisinda. Nthĩnĩ wa Mwingi Central, nĩ kana MJS matandĩka timu ĩtawa Kalisasi 3 kwa vathei. So MJS nĩmo asindi ma Mwingi Central Ward. Nthĩnĩ wa Kĩvou Ward nĩ kana Combustion matandĩka timu ĩtawa Tigers 3-0, Combustion maisinda nthĩnĩ wa ward ĩsu. Aya, nthĩnĩ wa ward ĩngĩ ĩkwĩtwa ĩ Seikuru Ward, nĩ kana Mũlangonĩ FC nĩmo methĩwa maisinda nthĩnĩ wa Muumoni Ward, nĩ kana timu wa Mũvinge matandĩka timu wa Muumoni All Stars bao 1 kwa vathei, na Mũvinge FC nĩmo ngũmbaũ. Nthĩnĩ wa Tharaka Ward, timu wa Sunshine FC nĩmo asindi, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Mui Ward nĩ kana Mũthũka FC nĩmo asindi. Ngalĩkonĩ ĩsu ve ward nĩ ĩnatia ĩkwĩtwa Waita Ward, nĩ kana timu ĩla ĩnethĩwe ĩisinda nĩ timu ĩtawa Mũtwa Ng'ombe. Yes, kwoou ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma Kitui Governors Cup, na ĩndĩ maendee nthĩnĩ wa ward level. Na ithinĩte nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya Mwingĩ kana Mwingĩ region. Yes, kwoou maũndũ mavyanĩsye nĩ ĩvinda ĩsu, na asu nĩmo maũsũngĩo ala ĩndĩ mathaũkiwe katĩkatĩ wa kyumwa. Yes. Aya, twĩ ngalĩkonĩ sya Makueni, kũndũ kwĩtawa Masongaleni Ward, nĩ kana kwĩna mathaũ vile vile ma ligi mashinani. Yes, nũkwona? Na ĩndĩ nĩ kana ũnĩ pakethwa pena mathaũ makathaũkwa. Na ĩndĩ tisya nĩ kana semifinali ya mbee nĩ kana Sokomoto makathaũka na ivĩsĩ sya Rangers, na ĩndĩ semifinal ya kelĩ nĩ kana Capital makathaũka na timu ĩtawa Kyambusya. Sio kana nĩ derby hatari. Derby ya timu wa Hiyo ni derby. Magema ma Kyambusya. Kesho ndo ile siku sasa. Kesho ndo ile siku ya kuweza kukata uhasama. Hizi mwana watinda ambĩte, "Oh, Capital ti athũku, oh." Ame ma Kyambusya tafadhali. Kyambusya FC. Kyambusya FC, how many times have I called you? Kesho. Ĩketha thĩ ĩthaũ ya kwĩmanĩa thoka vyũ. Na naona mũna ũkũmbĩa, ĩketha thĩ ĩthaũ kwa matukũ 3 ma mweinĩ wa mbee. Kũu nĩtasongasonga nje, no? Bululu has been postponed. Bululu has been postponed. Lakini matukũ 3 ma mweinĩ wa mbee, ti vaasa. Ti vaasa, nũkwona? You can never No, two weekends to come. No, after this weekend, weekend ĩsu ĩngĩ, na ĩsu ĩngĩ. Nũkwona? So, ona mwa delay Bululu. Semifinali. Semifinali sikava thĩ katĩ wa ya mbee, Sokomoto versus Rangers. Na ĩndĩ yu derby, derby la kufa mtu. Capital FC versus Kyambusya. Ko mĩtanga Kyambusya. Mĩte the mighty Kyambusya FC. You okay. Ũmamie Kyambusya, you know. Kwoou ĩndĩ kenda thĩ ngalĩkonĩ sya kĩwanza kĩtawa Ũlĩlĩnze Primary and Secondary School, pau grounds. Makema ĩndĩ maithaũkĩa vau, twisye ĩndĩ nao ala makathi nthĩnĩ wa nyao, wa fainali. Kwoou ĩndĩ, na vile vile twĩ ngalĩkonĩ isu sya Masongaleni Ward, na kwa tournament ĩno ya wa sikũkũ yĩkwĩtwa ĩ the Kuza Talanta tournament, ĩkenda matukũ 29 mũvaka matukũ 31. Na ĩkenda thĩ ngalĩkonĩ sya Yĩndundu. Yĩndundu grounds. Ĩsĩ kũ nĩ kwĩsĩ, kũ, nĩwene vau, nĩwene vala vai Kasaini. Kasaini nĩ va? Vala twatangaza ũla ũvĩla. Petawa ata? Nĩ kũla kũndũ twaendie ithekani. Ai, ithekani. Ambeka, nĩsi twaendie kũndũ kwĩlĩ. Ambeka, tũkwandwa yombola. Nĩ first stop kana second stop? Vala twatangaza mũvĩla. Mũthenya wa mbee kana wa kelĩ? Wa mbee. Oh. Wanaendie ĩ. Nakwonia kamrembo kaĩ kaseo mũno. Si, yu, tũmrembo twĩ important. Yani, kare ninaelewa, ninaelewa. Hizi wana ngwa, yu, okay. Naku nĩ kwa DC. Ndio wathima nielezya mũno. Ninakwatya. Nũkwona? Ninaelewa. Yu nĩ vau yu. Yu nĩ thĩa wa vau. Haya. Ti watho yu ambĩra iye va, to, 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 to. Kwani we vau taĩ vakuvĩ? Vu nengĩ na twesile Kambũĩ. Kuti kwa aka Jeff? Ĩĩ. We. So, yu nĩ ndethĩa wa vau, lakini ti vaasa. Ona kwendete ti vaasa. So, veta Yĩndundu. Na ĩndĩ mathaũ ano makentha mathaũkĩwa ngalĩkonĩ sya Yĩndundu grounds. Kana ĩndĩ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu vena timu ĩ, Athi Kamonyonĩ, ve Athi Kamũlamba, vena Mĩkomanĩ, na vena Mĩsũnĩ, na vena Yĩkĩta. Isu nĩ timu ila ĩndĩ so far sivĩtĩte na kũregister ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu. Ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ, vena timu ĩtwa Kĩlumĩlo FC, vena Mĩsũnĩ FC, vena Kosovo FC, vena Athi Kamonyonĩ FC, vena Athi Salama FC, vena Athi Kamũlamba FC. We. Nũkwona? We ndimu syonthe vuko syĩtawa Athi, Athi, Athi. Nengĩ vu nengĩ na tũthenge ya Athi. Yu wĩ vu yu ũsĩ wa Athi wĩ vaasa. So kĩla mũndũ vu no Athi Salama, Athi Kamonyonĩ. Ti kĩla mũndũ, nũndũ vena timu ĩtawa Kanani Tigers, vena timu ĩtawa Yĩkĩsaya, vena timu ĩtawa Mĩtoonĩ FC, Right. Kaliani FC na Yĩkĩta FC. Nũkwona? Kwoou ĩndĩ, nĩ kana nĩ mathaũ asu ma the Kuza Talanta Tournament, ngalĩkonĩ sya Yĩndundu. Na ĩndĩ nĩ kana mathaũ asu ĩndĩ nakwĩa makentha maithaũkwa matukũ 21, 29, na matukũ 31st, ngalĩkonĩ sya Yĩndundu Sports Ground. Maũndũ makentha maseo kabisa. Kabisa. Na yes. Isu nĩ maũndũnĩ ma mafo ma masikũkũ. Kwoou ĩndĩ, nakwa ketha ĩndĩ pena tournament wĩsĩ nĩ kĩsionĩ kwenyu. Kabisa. Nũndũ wa maũndũnĩ ma masikũkũ, vile vile, no wete, no ũtũme nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Facebook, nthĩnĩ wa fan page itũ ya Mũtongoi TV te live. Vile vile, amenda ũtũma nthĩnĩ wa SMS nambanĩ ya 23915. No ũtũme vu ĩndĩ ũkasya nĩ mathaũ ma nyaũ. Kana, na vile vile, ala mena friendly, by the way, ndũkese ũkana na friendly vu, na nĩ ya timu waku, na ndenda twimĩtangaza kĩsevenĩ. Make sure nĩndĩ nĩwenda your club, nĩwenda timu waku, ketha kwĩthĩa at least, ketha vena friendly makathaũka, kana o mathaũ ma tournament fulani, wĩche vau, nĩtwĩtha timu ĩngũsia, na maũndũ enthe maentha me maseo kabisa, kabisa. Ĩla tũlĩ kwĩsĩla fan page itũ ya Facebook ya Mũtongoi TV, etawa Natalie KE. Hello, hello, Simco 7. Wĩw'a ata kwa ngethesye nzomo mũno? Naketheka. Why are you laughing? Okay, ni sawa. Vita vyangu napiganiwa na Mungu. Kwani wawere dada huu? Gregory Muramasa nĩ bũyasya ĩ. Ũkwasya vita vyako? Mko vipi, my friends? Sisi tuko vizuri. Pamoja over kwa Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County well represented. Huku ni Makena, tournament inaendelea to this weekend. And Liz Maingi asya, "Merry Christmas, Isili nawasikiza sana." Haya. Make sure nĩwecha. Make sure nĩwecha ĩ. Wecha comment yaku nthĩnĩ wa comment section nthĩnĩ wa fan page itũ ya Mũtongoi TV. Ĩtũtenda team ngũsia na ĩndĩ maũndũ maitha maseo kabisa kabisa. Aya. Aya atia wa mezo rikatina na minea. Yiva. Vita zangu. Ai, vita isu ko syĩsokitewa vaa kĩsevenĩ. Yes, sir. Yes. Aya, sawa sawa. Twĩthĩwa mathaũnĩ ma ĩ. NSL? Ma NSL kana National Super League. Twĩsĩ ĩndĩ nĩ mathaũ meva ala ĩndĩ me ngalĩkonĩ isu sya kelĩ. Kabisa. Na vile vile nĩtũnonie tũbabu ĩndĩ. Tũbabu tĩthi nthĩnĩ wa KPL. Ũkwona? Kwoou ĩndĩ mbio mbio NSL. Ketha nũmĩkwatie NSL. Haya, nthĩnĩ wa NSL nĩ kana ũmũnthĩ kwĩthaũkwa mathaũ elĩ, na nĩ kana imwana sya Naivas FC, kwĩthaũka na imwana syĩtawa Talanta FC. Haya, vena timu wa Mombasa United, kwĩthaũka na timu wĩtawa Gucha, ĩthaũ yĩthaũkĩwa KPS Sports Club, ngalĩkonĩ sya Mombasa. Haya, mũthenyanĩ wao nĩ ũkwĩ mathaũ ala maingĩ, nĩ kana mwendonĩ wa saa 7. Yes. Imwana sya, ai, saa 7. Imwana sya MCF makathaũka na imwana sya Darajani Gogo saa 9, kĩwanza kĩtawa MCF Sports Complex, ngalĩkonĩ sya Ndalani. Nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩngĩ nĩ kana Luanda Villa makathaũka na imwana syĩtawa Kisumu All Stars, ngalĩkonĩ sya Mumboha. Isu ngalĩkonĩ sya Luanda. Equity makathaũka na imwana sya Vihiga United, ngalĩkonĩ sya Mashuru. Mashuru. Aya, Fortune Sacco makathaũka na imwana sya Kibera Black Stars, ngalĩkonĩ sya Kirinyaga Stadium. Imwana sya Kabati Youth mathaũke na imwana sya 3K FC. Imwana sya Nairobi City Stars makathaũka na imwana sya Soi, ngalĩkonĩ sya Games Cambridge, ngalĩkonĩ sya Karen. Na ĩndĩ imwana sya Nairobi City Stars, kana imwana sya Mwatate United maithaũka na imwana sya Mofa, ĩndĩ wa Monday vaithaũkwa ĩthaũ yĩmwe katĩ wa Nzoia Sugar na imwana sya Migori Youth. Aya, sawa sawa. Kwoou ĩndĩ, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi ya NSL kana National Super League, na maũndũ vyaliseni vyatosi. Kwoou ĩndĩ, totwĩsya ũmũngamo wa ligi ya NSL, tiyo we? Kabisa. Nũndũ nĩ lazima wĩse kwĩthĩa at least kĩla vandũ nĩtaisya ĩ. Yo ligi syũngamĩte ata? Na vile vile after tuma vu nĩtwenda tũisisya ĩũlũ wa mathaũ ma WPL, ngalĩkonĩ ya mbele tu. Nũndũ ona vo ngalĩkonĩ isu, nĩnaisye kana nĩ lazima tũ promote kĩla ligi. Ĩ nthĩ ya mbele tu, na ĩndĩ vile vile ngalĩkonĩ ivĩsĩ. Tũikesa kwĩthĩa sayo no kwasya ngalĩkonĩ ya ũme, ngalĩkonĩ ya ũme, ngalĩkonĩ ya ũme. Kabisa. Lakini tinesa ĩka ata. Kwoou ĩndĩ, nĩ lazima tũisye ĩ, mathaũ ma ligi ya WPL ngalĩkonĩ ya mbele tu tũisye ĩ, yo nayo thũngamĩte ata. Kwoou ĩndĩ tũisye mũngamo wa ligi ĩno ya NSL kana National Super League, nĩ kana kwa oyu, before mathaũ nĩ kana oyu ala matongoetye nĩ Migori Youth, matongoetye na point 29, na mbele nĩ ivĩsĩ syĩtawa Mombasa United, ala ĩndĩ mena ũtalo wa point 25. Namba itatũ nĩ ivĩsĩ sya 3K FC na point 24. Right. Na yu vaa mavanĩe na timu wĩtawa Mofa, ala me namba 4, na Fortune Sacco, ala me namba 5. Kabisa. Namba thanthatũ nĩ ivĩsĩ sya Kibera, na point 22. Namba 7 na namba 8, namba 7 nĩ Nairobi City Stars, mena point 21, mavanĩa na ivĩsĩ syĩtawa Equity, ala me namba 8, na ĩndĩ namba 9 nĩ Nzoia Sugar, ala mena point 19, mavanĩa na ivĩsĩ syĩtawa Talanta FC, ala me namba 10. Yes, kũu maũndũ mavyanĩsye ĩvyatesi. Makaya maitũ ma MCF me namba 15 na point 16. Na no twĩkasĩte. Na ũvakĩlĩtw'e. Ĩĩ, kũu kũvya au. Aya, twĩ nthĩnĩ wa FKF Premier League. WPL. Tambo WPL. WPL. Nĩ kana ve mathaũ ala ĩndĩ mentha vĩthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. No ĩthaũ yĩmwe. Na nĩthaũkiwe. Ulinzi Starlets methaũkaa na mbĩlĩtu syĩtawa Kisumu All Starlets. Nĩ kana ũnĩ, matukũ 21, nĩ kana Kayole Starlets maketha vĩthaũka na mbĩlĩtu syĩtawa Soccer Assassins. Kĩwanzanĩ kĩtawa Dandora, pa Ilovi. Na ĩndĩ Kisped Queens maketha maithuthw'ana na mbĩlĩtu syĩtawa Bungoma Queens. Nĩwĩsĩ Bungoma Queens nĩ vala kwaĩ kwa demu wa Facebook. Athaũkĩa vu. Before baby wa baby. Before fame. Before baby wa baby. Before ambĩte kwĩtwa baby wa baby. Lakini oyu, natie nona comeback ĩthĩnĩ wa football, lakini akalanga ũu, fame, baby wa baby akamwita sana. Akamwambia na lakini hiyo na nona wang'ite boots. Kũsyoka ĩngĩ. Keka uniulize mwanangu. Nilijaribu. Mũndũ ũla waĩle kũkwelesya kĩzungumkuti nĩ Paul Pogba. Paul Pogba. Ona natatie ũsyoka. Mwanangu, miguu mizito. But the midweek nĩ natie nĩkwĩa nenda ũsyoka to active football. We, ve timu wakwa, oyu nĩ wakwa yu. Wa Mũtitũnĩ Sportiva. Mana ene ĩthaũ maithaũka na timu ĩtawa KMC. Nanĩsĩ kĩla wĩkĩte atĩ? Nanĩsĩ kĩlolo kyaku. I know kĩlolo chako. Mimi mwanangu, nia na dhamira yangu ni kucheza mpira. Hapana. Amna. Sio mpira tu. Hata taarifa za chini ya kapeti, mwanangu. Achana mbali na taarifa za chini ya kapeti. No, kanga ũnengo ũndũ wĩthaũ yĩne ilye. Nasya ĩ, ndũlikana na sehemu imbĩa ĩ. Ve kĩndũ wona na wĩw'a kĩwĩu. Ndũlikana. Vai kĩna Some stories must die in the newsroom. Ici no twega. Ĩĩ, nonie kĩndũ mwana wambĩa ĩ. In fact, ve kĩwĩu, yani nĩw'ĩte naĩte vanene. No kũlya nĩkĩ? Ambĩa nũkwona Kwĩna lawyer. Kwĩna lawyer. Kana va lawyer. Wĩna ogoya. Anyway. So, ĩkũna ĩthaũ ya mũthya ya ligi ya imwana sya KMC maithaũka na Mũtitũnĩ Sportive. Na KMC nĩmo manethiwe maisinda Machakos County League. Nĩkwatia nĩ zone A, ketha ndinakosea, kana pool A, ketha ndinakosea. Game ĩsu ya mũthya manatandĩkie imwana sya Mũtitũnĩ Sportive 3-1. Sema ulikuwepo, mlishenyendwa. Nilikuwepo pale kwenye uwanja, mwanangu. Mlishenyendwa. Tulipigwa na tukagongewa tachi. Wale KMC wazuri. Ala vile ari, nila kwa triangle. Alafu yule zini naye attacking. Mwanangu walinipigia, waliniemesha. Following day ndo niona, yani, ndio Pole sana. Unajua mimi nilikuwa nafikiria ulikuwa shughuli nyingine fulani, moja mbili tatu, lakini, anyway. We. I'll be back strong. Ĩtũme. Ngũsyoka ĩngĩ next year. Next year tutapatana sana kwenye hizi viwanja. Na mtanikoma. Aya, twĩ nthĩnĩ wa WPL. Right. Na WPL nakwĩa ũnĩ mathaũ ala makathaũka nĩ kana Kayole Starlets makathaũka na Soccer Assassins. Kisped makathaũka na Bungoma Queens. Kwanza nĩ kya Moi Stadium kũya Kisumu. Na ĩndĩ Police Bullets. Lazima manatandĩkiwe ta kĩndũ kĩngĩ. Makathaũka na vile zita Trinity. Trinity Starlets, Police Sacco Stadium. Kwa Ilovi. Na ĩndĩ ve kya mũthya nĩ kana Gideon Starlets makathaũka na vile zita Vihiga. Vihiga Queens. Vaa vandũ vetawa Raila Odinga Stadium kũya Homa Bay. Vaa ĩndĩ nĩ kwata vu makentha maamba kwa kũkũna one minute silent makasye rero ni rero. Tunakumbuka baba. Haya, ĩlĩ atatũ, etawa makanika ũte apron. Ĩĩ. Wathũkũmaa ate ũsu apron. Etonengwa apron. Eto, easya kũu Mombasa, Changamwe, Magongo, kwa Hola tuko ndani kabisa. Na onthe kũya Mutha, Thaana, Kitui South, maketheke mũno. Richard Kalo wa Yatta yasya ndani kabisa. Bernard Cyprian yasya live over Outarin, ngalĩkonĩ sya Embakasi East. Aya, nĩwakethwa nĩ mwana wĩtawa ĩ Bernard Mũtĩsya, Bernard Mũtĩsya ĩ. Bernard Mũtĩsya, nĩ kyaũ yu? Oh, Kawira nĩ syĩtwa ya Mũtĩsya. Ĩĩ, ndiũsaliwa kwani kote Mũtĩsya yana. Oh, yue, mama era Bernard Mũtĩsya kana ve syĩtwa wĩta yake wa nzane. Njisine Cipro ne chao. Ĩĩ. Ai, we nũndavya we. Yue, Bernard Mũtĩsya na nawe kwa Emali Grounds. Nĩ na Kĩsae, na mwana ũngĩ wĩtawa Solo. Twaĩ na mbau, twaĩ vu nthĩnĩ wa mwĩrĩte wa kĩspoti kũu. Easya no twĩloele e ngalĩkonĩ sya Embakasi, Outer Ring Embakasi East. Easya no kethĩ mũno kabisa. Na ketheka. Ĩĩ. Kwoou ĩndĩ maũndũ mavya nĩ na we easya we etele mechi ya Chelsea na Newcastle. Nũndũ nĩwĩsĩ ve mũndũ ũkwĩka atĩ. Ĩtia wĩsĩ Chelsea. Na we nĩ mwana Chelsea, by the way, nĩ mwana Chelsea. Nĩ mwana Chelsea? Eh, nĩ mwana Chelsea. Ah, ushindi upo. Yani lakini ve kĩndũ kĩnzengasya. Isyĩtwa nĩ mũmachi, club nĩ mũmachi. Nyinyi, are you straight? Eh? Aya, Bernard Mũtĩsya. How can you match a name with another man? Na Sadfa mwanangu. Na a club. Sadfa. Sadfa kwa Kĩsũngũ yetawa ata? Nĩ, in fact, by the way, ona producer mbea nũzoete andũ ma Chelsea mabalasya kĩla kĩndũ. Yo ona, na peke, okay, this is my research. Wewe, simple. Tulia, tulia. This is my research. Wewe. Mũvea wĩva? Eh? Wa mũvea wĩva, ũsu research, ũsu yaku ya mũvea wĩva? No ya maũndũ ma kĩwanzani. No andũ ma kĩwanzani. Ti ya Tifa. Eh? Ti ya Tifa. Aye, ti ya Tifa. Yue, peke nĩkĩte research. Big percentage. Of what? Na ya, kĩla nĩ I think something against Chelsea. Is not against, but nĩ research ya Chelsea. Ya Chelsea fans. Big number ya madem ala masupport ya Chelsea. Eh? They support simply because of their boyfriends. Their boyfriends or their best friends. Yeah. They are in Chelsea. Of course. In fact, you ketha wĩ, ĩ nĩ offside kidogo. Ketha wĩ in a sablaha kublaha with a person. In a relationship. Yeah, exactly. Ketha wĩ in a relationship na mũndũ. Na ndũkũ support team ĩla ũsupport ya. That should be counted as part of cheating. Twende. Aya, tũlike vo, pe vandũ we. Nesĩile. Ũkona? Alafu yule kublaha, sablaha. Eye Mchelsea. Mchelsea. Mimi mwana Man City. Mwanangu, ile ni cheating direct. Eh? Cheating direct. Lakini convince ahame. Oh, nĩ mũconvince. Yeah, mothama. Wanaka ndigeregere. Run for your Asante. Mimi natembea na Mungu siku zombo. Tũsyoke kĩwanzanĩ. Nĩ kũla welekele. Kwĩ FKF Premier League, mathaũ ala mavanĩtwe weekend ĩno. Nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũvanĩwe kũthaũkwa ĩthaũ yĩmwe na nĩyambĩĩie. Zama ũtũtavye wĩsye yĩendee ata. KCB aendee na kũthaũka na imwana sya Torebobe. Torebobe. Shabana Neyemo. Shabana ya Azali na maziwa. Ĩthaũ yĩĩ ĩthaũkĩwa kĩwanza kya Kasarani. Lakini vyo naweza kwasya hapo kwa Azali, ingeuzwe iwekwe ugali na maziwa, na kwa sababu ugali inaingia vizuri na maziwa. Aya, ũnĩ, sorry, nĩ kana imwana sya APS Bomet makethĩwa ngalĩkonĩ kũndũ kwĩtawa Green Stadium, kwĩ ngalĩkonĩ sya Kericho. Bado hadi kickoff haijaanza, mwanangu. Si saa 8, naona imeandikwa saa 8. Hiyo yambĩĩa saa 9:30. Saa 9:30? Hizo your kilometer. Angalia kilometer yako vizuri. Nafikiria basi palifanyika makosa, makosa ilitokea. Najua yalifanyika wapi. Hiyo hata haihitaji kuelezea. Aya, ĩthaũ yĩngĩ nĩ kana Albandar makathaũka na imwana sya Mathare United, na ĩndĩ imwana sya Naiboys. Nĩ kana Naiboys midweek manatandĩkie mũndũ. 1-0. 1-0. Manakũnie nĩ Sofapaka kana nĩ Tusker? Tusker, 1-0. Tusker anakũnie 1-0. Lakini kĩla kĩnamendeesya nthĩnĩ wa game ĩsu. Ai! Suleiman Manzur Okwaro. Last born. Amerudi full fit. No sio by the way, na nĩ kĩndũ kĩseo. In fact, tunamwetele mũno kabisa. Nũndũ waisa ndukuma games ila twambĩĩie ithyĩ ta Naiboys. Tũlikathĩre CAF Confederation. Ũkona? Kwani we Naiboys ka? Mimi mwana Naiboys. Tangu lini mwana? Lakini half caste. Nimekuzoea Shabana. Half caste, half caste. Nimekuzoea Shabana mwanangu. Mimi mwana Shabana, lakini kwa sababu sisi Shabana hatuko kwenye ligi za bara Afrika, lazima nikuwe pale karibu na Naiboys pale Nairobi United pale. Kwa hiyo ĩndĩ, nĩkyo kĩtumi nĩ vaa Naiboys. Kũkũmwenza, kũkũmwe nthĩnĩ. Ũkona? Lakini Naiboys nĩmeanĩa kĩndũ kĩmwe. Mathaũkaa game nzeo. Mathaũkaa game ya unity. Nũkwona? In fact, timu ũkuma nza wa Kenya, ũkarepresent Kenya nthĩnĩ wa ligi-inĩ sya va Africa. Right. Hiyo klabu naipenda. Unaipenda? Naipenda sana. Sawa, lazima, sawa. Kwa sababu unajua, logo ya taifa mbele. Yaani unasema, "Na bendera yetu." Bendera ipepee juu sana. Na ipae juu sana. Yes. Ve mũndũ kwasya ĩ. Asya ĩ nĩ kwĩsĩla 23915. Asya kũu side sya Katangi, Yũmbũnĩ grounds. Ayũmbũnĩ? Oh, nĩ Katangi ka vaa Masaku tiw'o? Kwani ve Katangi ka Yũmbũnĩ grounds? Eh? No kwĩtha ĩ clarifying. Katangi yĩva? Katangi ve Katangi ka Masaku, kaunyeko nĩsĩ. Haya, yasya ĩ, kũu side sya Katangi Yũmbũnĩ grounds, matukũ 27 kũvikĩa matukũ 30, kutakuwa na Alexander Kimole Super Cup. Around 20 teams will be available. Nĩ Juma Mwana Moi kuma Chua, Katangi. Nĩ Juma. Aya, sawa sawa, Juma. Aya, ũngĩ asya ĩ. Asya ata? Anisye, nĩsĩ nĩvulanĩte. Ũyũ asya atambũa Crystal Palace, ya? Iya. Kwani kwĩ mafan ma Na kwĩ yeye nĩsĩ Crystal Palace mena mashabiki kwani? Nĩkĩ? Ndasya we atambũa Crystal Palace. Ayona Kevo, Kevo no tawĩthaa wa Crystal Palace, Kevo producer. Aje Kevo ta Man U. Eh? Kevo thaa wa Man U side kimpango mpango. Acha Leicester. Wa Leicester? Eh. Tunawajua sana. Aya. Yue. Nĩwasoma nthĩnĩ wa KPL syonthe? Ndina awe minea. Minea. Aya, ũnĩ. Ti ũnĩ, Monday. Monday. Monday kũketha Mara Sugar. Monday tũketha 22, by the way. Mara Sugar makathoka na Murang'a Seal ngalĩkonĩ sya Green Stadium Awendo. Imwana sya Sofapaka mathoke na imwana sya K-Sharks katika Batoto ba Mungu. Haya, Kakamega Homeboyz mathoke na Kenya Police, na Kenya Police midweek manakũniwe 1-0. Nĩ Murang'a Seal kana Mako nĩ Murang'a Seal. Murang'a Seal. Murang'a Seal, menzanĩte manakũnangie, defending champions sasa. Murang'a Seal nĩsĩ me namba syana? Murang'a Seal me namba 12. 12. Na kuye bai, na wĩ nthĩnĩ wa ligi ya KPL. Wakũnwa ngemu ĩmwe, yani, wĩthĩthĩla nthĩ. Nũndũ oyu, ũndũ tũneena, ABS Bomet nde nthĩnĩ wa relegation zone. Na last time, aiko, nũkwona? Kabisa. So, nakwĩa vava yu, nthĩnĩ wa KPL, watandĩkwa ngemu ĩmwe oyu, kana waka draw, utajipata chini. Utajipata. Utajipata chini. Ĩthaũ rĩngĩ nĩ kana imwana sya Ulinzi Stars. Alikana namo midweek manatandĩkiwe nĩ FC Leopards. 2-1. 2-1. Na Corporal Mushiri. Boniface Mushiri. Noni aombewa penalty. In fact, Mushiri. That was a clear penalty. Nyengaĩla kwa advise Mushiri. Ngaĩla ũmwĩa aame Ulinzi Stars. Aenda wapi? Ĩsĩ nĩkĩ? Mushiri, Mushiri. Mwanajeshi mwanangu. Mushiri no ũndũ ũmwe naĩ. Nene ĩla mwana wĩtawa Harry Kane wa Tottenham Hotspur. Mushiri anafunga magoli. Lakini club haonekani. Perform. Lakini club. Kũu Mushiri ngelo mu advise aende Nairobi United. Lakini ule mwanajeshi mwanangu. Najua. Yupo kwenye line of duty. Lakini aende pale Nairobi United. At least ĩsa kwĩthĩa nũkũsaidia, at least nũkwona kaing'aa nesa. Kwani bunda wĩ nthĩnĩ wa Ulinzi Stars naku, okay, ni sawa. Klabu ndio kuna wale wanajeshi wanasikiza. Najua, lakini hawadumishi ushindi uwanjani una Wajua, they are keeping security, but off the field. Nũndũ ĩ, Mushiri ni sawa, nũkwonekana vile vile, nũkwoneka nthĩnĩ wa Harambee Stars, nũkwona? Lakini tĩ mwana wĩsa kwĩthĩa nĩ tũkwona efforts yake syĩndũ syĩ visible nthĩnĩ wa ilabu ila syĩna syĩ kũ perform, nũkwona? So, kĩnaĩle kwa advise Boniface Mushiri, kana nũkwĩthukĩĩsya oyu, ewe, hama Ulinzi Stars. Haya, ĩno nĩngĩ ya Tuesday, matukũ 23. Ĩkathaũkwa ketha andũ mambo break mathi nthĩnĩ wa wa kelĩ. Nĩ kana Bidco United. Mwana Bidco. Akathoka nĩ mwana sya Chingwe Leopard. Chingwe Leopard. Ya Matere. FC Leopards. Ũu nĩw'o maũndũ mailye nthĩnĩ wa FKF Premier League, no tũsyaisye ũndũ standings. Aya, tũisye mũngamo yu wa ĩ ligi ĩno, nĩ kana o yu ve kĩmũla yendee, na mwana KCB iko mbili chini. Mana ngũtavasya ĩthaũ yambĩĩie. Na, oh, nye nĩsĩ wĩmbĩa ĩ, wĩmbĩa EPL. Mwanangu, shida ni kugawanya fikra. Aya, ni sawa. Shabana ĩla yakwa Tore Bob, ĩtongoetye o yu na pointi namba 2 kwa vathei. Oh, ndatĩkanĩ. Matongoetye va? Oyu nĩmatongoete, by the way. Na SGR Association kwĩ kũseo. Na nĩwĩsĩ kana masinda, nĩwĩsĩ moka na masiana. Takuja nambari 2 pale. Lakini amecheza mechi ngapi? Watakwea, hii ni mechi yake ya 14. 14. Wengine wamecheza ngapi? Wengine wako na 12. Kogalo ana ngapi? 12, lakini ako na pointi 23. Na anaongoza. Anaongoza jedwali. Na ana mechi mbili mkononi. Na mnacheza. Wala mwana wazo ini nitazame vile watu kutoka ya kizidi cha Tanzania. Aya, KCB na kwa mendi 2-0. Nthĩnĩ wa mũngamo, so far, yu nĩ maũndũ yu mavia. Nĩ kana Gor Mahia Kogalo athokete mathaũ 12, ena point 23. Na mbili nĩ mwana Shabana oyu. So far, nũndũ oyu nĩwe ũtongoetye 2-0. Ena point, kenda tũkũsila mechi isu, enda ena point 23. Right. Enda ena namba 2. Namba 3 nĩ mwana sya FC Leopards, mwana Chingo Leopard, ena point 21. Namba 4 nĩ KCB, ena point 21 vile vile. Although oyu nũkimĩtwe 2-0. Right. Aya, Kenya Police me namba 5. Mena point 21. Mopane na imwana sya Tusker. Baada kwĩia ĩ. Nani kuma namba 3 vala ve FC Leopards. Ika namba 7 vala ve mwana Posta Rangers. Acio nani mopane na point 21. Kũu akũnwa pauwe. Ũthĩla kuwe namba 10 ya kendo. Nyongora. This is, at least, nĩtũkwona ĩ competitive. Like, kabisa. Ve vandũ nonie ĩtanambĩka nesa. Pa. Nĩ, ĩsu nĩ twalika nthĩnĩ wa AFCON. Imagine, in the whole East Africa. Kenya Premier League. Tina player ona ũmwe. Kũthaũkĩa ngalĩkonĩ sya. Yani, tina player wĩtĩtwe nthĩnĩ wa any national team Africa. Ĩko nĩ wa nzenya. Like, unielewi. We nĩ ũkũlya ĩ. Unielewi. Okay, wataka, okay, wenda athaũki maitũ mose, ũraia wa mwingĩ. Internationals. Oh, ala mũndũ mwingĩ. Oh, yu akawati unaweza. Kumaanisha nini? Yu, nimaanisha hii, tunapenda kutumia wa maplayers wetu wa ndani. Tũtaja hapo. Tambweka. Ĩtũka vuvu takwatĩ o discuss AFCON. Ĩĩ, tũkĩte vu. Aya. Nĩ wa nzenya. Na maana nĩ kĩlavu kya Kakamega Boys. Ena point 20. Right. Na ĩnĩ kenda nĩ mwana Sugar, ena point 18. Na vile vile namba 10 nĩ mwana Mara Sugar, kana Mathare United. Ala ĩndĩ mena point 18 vile vile. Kabisa. Ama Nai Boys, mathokere mathaũ 10. And this nĩ kũmbendesya. Nairobi United mathokere mathaũ 10, mena point 16. 16. Nũkwona? So, so far mena mathaũ ana mkononi. Watala nesa, isu nĩ point syana. Hai point syana. Nai Boys ma predict eka. Nĩkĩ? Nai Boys is never Oh, in fact, nene maithoka na Tusker. Manumĩte kũchenyendwa. Imena atandĩkwa. Manumĩte 0-0, draw 0-0, 0-0 na Mara Sugar. Mara Sugar. Nũkwona? Na so, before that draw, manaĩ unpredictable. Nũndũ matandĩkawa nthĩnĩ wa CAF Confederation, mayoka ingĩ maikũlwa nthĩnĩ wa league, yĩsa kwĩthĩa vaa nĩmo, yani, pasanu. Lakini, we, naĩsĩ mena Gor Mahia. Kazi ipo. Kazi ipo. Ava ve mwana ũkwĩtwa nĩ Andakwa. Andakwa. Very lethal striker wa ngalĩkonĩ sya Ghana. Lakini kikosi cha taifa Hayuko. Chonea YouTube. Lakini, okay, KPL, naona siende no grow. Kila mwamba ngoma, ngozi huvuta kwake. Weye grow na nyau. Yani ende na grow. No isiriki. No endi tunosie ũtongoi mwa wa FKF. Kwani tinethaa na ũtongoi? No endi tunambĩĩsie kũ restructure the league, ũsĩ kwĩtha at least nĩta Nĩ kwĩtawa kũ restructure. Nĩtakwata new sponsor. Twambĩĩsie kũpanga mikakati ya kũtwawa live. Nũkwona? Ũkw'a, let me tell you something. Nthĩnĩ wa ligi-inĩ sya Africa, nthĩnĩ wa ligi-inĩ sya nthĩ sya Africa, Kenya, nĩtwĩsĩ twĩ nthĩ. Nũkwona? Nĩtwĩsĩ, yani, yani, ligi itũ, nĩtwĩtĩkĩlĩte. Yani, nĩtwĩsĩ ligi itũ bado ndinamba kũvika vala ĩndĩ ligi ingĩ syĩ. Nũkwona? Nũndũ, for example, nĩwonaa nthĩnĩ wa ligi-inĩ sya nthĩ sya nza, nĩtwonaa kĩla kĩlavu kĩna TV yakyo. For example, kona ta Manchester United TV, Arsenal TV, simply because nĩmesĩ kũ market nyau their club. Their club. A vile vile, nĩtwonete ligi sya nthĩ ila ingĩ. Whether nĩtwĩsĩ channel fulani kya TV, kyetae nyau, kyetae mathaũ ma ligi ya nyau. Ya fulani. Ya nthĩ ĩsu fulani, nũkwona? Lakini oyu Kenya, twina channel kya TV kya kũ broadcast live matches sya nyau sya A-League. Nũkwona? So, Kenya twĩva nesa. Syĩvo, ndũkasye syĩvo. Lakini ndũkaiwete. They don't function. Syĩvo. Aye, isu wothe sinengetwe ĩ mkataba. Ũkwona? Wĩweta wĩ local broadcaster. Na sya ĩ. No, for example, ta ĩ, ũndũ wĩthĩawa kwĩna EPL TV. Nũkwona? Nũkwona? So, in Kenya, and this is my warning wakwa ti mũngamo to the FKF governing body, maseũvye channel kya TV kya kũbroadcast ya, wetha kwĩtha at least, ti lazima mũndũ wĩna ĩ, mũndũ wĩna decoder athi akatĩe nyau, akatĩe channel kĩla kĩnengetwe nyau, mkataba ũsu wekata wa kũbroadcast live matches sya league. Nĩtũkwenda channel, ona ketha nĩ Signet free to air, nũkwona? Nĩtũkwenda at least nĩtũkwona ĩ. Twenda game ya Shabana, twenda game ya, yani, at least chuni twĩsĩ nĩ channel kya kũbroadcast KPL matches. Nũkwona? At least, wĩthĩa at least match, ilabu sitũ nĩsyenda syĩ nyau, yani, syenda syĩ exposed. Nĩtwaizoea kũla yani kwĩ ene nthĩ. Okay, okay. Kĩndũ kĩla nyie ndonasya tũfailĩte nĩ, I think, our league is not attractive. Nũlikanaa ve ĩvinda ĩ. Exactly. Lakini mwangwasya ĩ, nĩ nzĩa syĩva sya kũ make it more attractive? One, quality of the players in the league. Onasye, sorry to say this. Aiye, ndũkaweta kĩndũ kĩũtũma ngoo. Kũkũma ngoo isu nĩ woni na mũngamo waku. Ndikakũũme, ĩkaetha ũkũũma, nĩ ngoo yaku. Lakini listen first, I address my point. Tũi. Kĩndũ kya mbee, we don't have, no, nase, quality of the players. What makes a league competitive? Wĩsĩ Tanzania oyu yĩ ĩũlũ nĩkĩ? Wĩthĩla kĩlavu ta Young Africans, mena tasye four local best players ma Tanzania. Asu angĩ, wĩthĩa mena athaũki kuma DR Congo, mena athaũki ma South Africa, mena athaũki ma from Kenya. Tũlĩa vau. Nĩnatũlĩa. Mbona Nairobi City Stars? Twethaa na kamũjapani ketawa Yuto Kusaba. Kana na Yuto Kusaba, Yuto Kusaba e Mũjapani wokĩte o kũũ shughulini sya ũseũvyanĩ wa lelũ na methĩa no athaũke. So the thing is, kĩndũ kya mbee, if we want to grow our league, let's embrace foreigners. Foreigners nĩmo matumaa league yĩ grow. For example, nenda kũnenga a good example. Kĩlavu kya Chelsea. Nĩ athaũki meana ma England, nzyawa sya England. Na nini? Pe James, Colwill, ũngĩ nũ? In fact, Sterling. Ai, Sterling. Sterling evo, lakini ndathaũkaa. Nũkwona, you can mention a few. Lakini sisi a foreign, backline, nĩwene pe Gusto, pe Cucurella, ũsu nĩ foreigner. Nũkwona, pe Sanchez, ũsu nĩ foreigner. Pe Enzo Fernandez. At least, if you bring, yani, waete athaũki aingĩ from different areas, league itakuwa na quality. Lakini, unaona? Lakini if we depend on our locally based players, nobody will be ũkwĩtha attracted. So kĩndũ kya mbee, tambo kũ embrace league itũ, tambo mĩkĩa uzito. Wĩsĩthĩla no i attract foreigner. Ketha Tanzania nĩmekũ attract andũ, foreigners. Nũkwona, ta Mohamed Bajaber. That's a, ũsu nĩ mũthaũki mũnene. In fact, potential yake, anaweza cheza Moroccan kana Arabs leagues, which are more competitive, kana South African leagues. Although vau, ve kĩndũ kyu waneena na nĩkyandilikany'a, ve Point Nanga, Gor Mahia yasainĩie athaũki aingĩ mũno ma kuma nthĩ sya East Africa. Kabisa, nũlikana ĩvinda ya Walusimbi, nũlikana, akina Kizito, akina Serunkuma. Mũno wĩtawa Jacques Tuyisenge. Tuyisenge. Nũlikana? Na Ahmed Kagere. Yes, na that time, Gor Mahia was that Gor Mahia. We knew, yani, maĩ ready ku compete for continental even football. Kabisa. Lakini yu, wĩkua, okay, nye, I'm not despising, nye ndikũvũthya athaũki maitũ ma locally based players. Quality, quality, quality is what we want. Na kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ waisya, kĩndũ kyu, that idea, no thĩ natũmĩiwe nĩ nthĩ ya Saudi Arabia. Kabisa. Masya ĩ, we need to make our league more attractive. Na masema mosa Ronaldo. Mosa athaũki from. Mosa athaũki ya Mane. Kalidou Koulibaly. Sadio Mane. Yes. Yani, Benzema. Mathi, Neymar, Neymar kabisa. Kana ayo, wila kile kata asemba, asyoka kwa Brazil. So, I think vile vile, nĩtwaĩle kwambĩĩsya, FKF, nĩmaĩle ũsũanĩa. Masya ĩ, now we need to attract our, yani, athaũki ma kuma nthĩ ingĩ. Lakini nĩ the biggest challenge now. Pesa, mwanangu. Pesa utasi. Sawa, no twasye, ona no twasye nĩtũkwenda kweta Ronaldo. Lakini pesa, so kĩndũ kĩla pia twaĩlĩte kũ work on nĩ sponsorship deals. To make sure kana our league yĩna sponsor ũkũnengana good amount of money. Ve deal masainie na kambuni ĩmwe ya kwilĩla. Na for me, I don't think it was the best deal. Masainie for 10 years, right? But what is the you sum or amount of money ĩla mekũnenga for the Premier League? Nĩ mbesa nini. Ketha, for example, ta Simba. Simba mo meoka mena over six sponsors. Meoka. Isi jazi ya Simba maithaũka. Ũsona yĩna sponsor ũmwe wĩ vaa, ũngĩ wĩ vano, ũngĩ wĩ vano. Yani over six sponsors. Ĩndĩ andũ asu nĩmeamũa nĩ kũĩva mũthaũki nesa na kũ attract the best. So, on that side, please, pia vilabu na marketing ya ligi itũ. Ketha wĩsĩ vila nĩ ta AFCON ndĩtalũ, nĩwĩsĩ, ya, mana pia na mũthaũki asu athaũkaa Kenya Premier League. Sisi oyu, for example, Moroccan League. I'm sure pe players from other countries metĩtwe ma represent their countries from Moroccan leagues, South African leagues, nũkwona? Tanzania vile vile, NBC. NBC, nũkwona? Tanzania vile vile, Ugandan League at least, meona athaũki nũndũ nengĩ timu wa Uganda ndwĩvo. Na vile vile Taifa Stars maiku. Kabisa. So nĩ kwatya, I think that is what may, kĩndũ kĩla kĩendee na ũtuma ligi itũ ita prosper. Na ndwĩsĩ ĩthĩla ti much competitive, of which watĩra compare step ya last season na this season, no twasye there is a change. Lakini this is not the Kenya we knew. Ũlikana ĩvinda ya ĩla taĩ na SuperSport yitũ air our games. That was back 2012 na kuku. Ũkwona? So I think tũkatũnga enzi isu, na ũtwona athaũki aingĩ maikwata deals sya kũthi South African League. Nũlikana mwĩta Nelson Mandela, Brian Mandela, maithi nthĩnĩ wa South African League. Yani wasejila tina Francis Kahata. Like, tena very good breed of players ala maendie nthĩnĩ wa different leagues. So, tũka embrace that, yes, na tuone ligi itũ ndĩsyoka vala yaĩ. Aya, kwoou yu ilabu sitũ sya KPL twaĩle risk. Tũkasya, lakini no risk vate na mbesa. So, there is a need kwĩthwa twĩ na good marketing strategy. Nũkwona? Na ve kĩndũ kĩĩ kĩananiwe nĩ FK president, Hussein Mohamed, waisye, asya, nĩwonie that mekiie mũkutano State House, vile vile mena President William Ruto. Masya, yu nĩ ma welcome nyau, ma sponsors moke mekana, ma sponsor the clubs, ma sponsor the league. Lakini at the end of the day, bado twĩ on nthĩ. So, kĩĩ nĩ kĩndũ FKF governing body maĩle kwĩkala nthĩ ĩngĩ. Makaanalyze makakũlya, okay, nĩtwekiie manyau, ma strategies. So far, twachievĩte nyau, nũkwona? Na nĩka ĩndĩ, methĩa vai kĩndũ achieved so far, makamwitha another nyau strategies. Nũndũ twe mai kũu, Tanzania methi mathi na tũkatinda kwasya Tanzania mekie. Mesa kũrũkũ na 10-0. Mesa kũrũkũ na 10-0, nũndũ oyu, nĩsĩ oyu, yani, ona hatuna uneni, mwanangu. Oyu tũtuma nũndũ oyu, Tanzania me nthĩnĩ wa AFCON. Uganda me nthĩnĩ wa AFCON. Na petwe kana ma host ma AFCON 2027. Ala mate nthĩnĩ wa AFCON 2025. Ni Kenya peke yake. Lakini tunalaumu mtu mmoja. Nani? Ule mtalii. Mtalii, unajua alisema mtalii ndiye aliyetumesap, mwanangu, tunge qualify. Na uzi mtalii nĩ wendie nthĩnĩ wa FIFA. Andi otũsikata tũmwĩve. Aisye twĩna deni yake ya 75 million. Twaweta mtalii tĩneneyo. Engine flat. Mtalii aisye ĩ, nĩwendie kwa FIFA. Na ici nĩ the disciplinary committee. Kwa matono tu ya methe ati jini. Kwa hiyo patwikie ĩ. Patwikie, ĩla FIFA mekũsyoka ĩngĩ. Nĩtũkũnwa kala kabani ĩngĩ. Hai. Ve kabani kokĩte, kanungĩte. Tema kwĩva mwana, awa mtalii. Mtalii. Mtalii lazima tumlipe. Mtalii alikuja akatukoroga. Anyway, ikabidi ile atatu ala maendelea na utumania nako kwĩsĩla fan page ya Semco 7. Sasa mwana ũcio ekie ta Jose Mourinho. Mwana ũcio ekie ta Jose Mourinho. Aenda akasaini mkataba na klabu, alafu mkimfurusha, anafanya kitu tu, afurushwe. Anapata hiyo deal. Anyway, Lucky Boy Mose asya pamoja. Richard Kaloya tena akuona. Ve jamaa wĩtawa Mululu the presenter Abubakar asya Chelsea nĩ makomboa. 2-1. 2-1, right. Aya, etawa Mululu the presenter Abubakar asya ĩ. Kabisa, tindani kabisa, ngethesye Nzomo mwene choo. Naketheka. Aya, etawa John Chalo Ilumba ya wĩa, easya Changeni. Kiangeni, kana Changeni? Kanyangeni, in fact. Kanyangeni tũtambanĩtye ĩmwe. Obadia Mũteo nĩnakwonea asya ngala nthei, na ĩndĩ Onesmus Kashoti easya noma si noma. Noma si noma, noma sana. Aya, yes, kwoou twĩ nthĩnĩ wa mũngamano wa KPL na yu nĩvo vau pavya ĩsĩ nĩ vya tesu. Kabisa. Ala mekũya nthĩ nĩ Kariobangi Sharks mo makusĩte na point 11. Sofapaka, ani vaa nakwĩa ĩ. Namba ĩkusya ena point 11. Namba ilĩ kuma ĩkusya ena point 12. Namba itatũ kuma ĩkusya ena point 13. Ona, na ovanĩe na mwana APS Bomet vaya. Nũndũ na mwana Bomet, APS Bomet e namba 15. Ena point 13 vile vile. Bidco e namba 14 na point 14. Ovanĩe na mwana Bandari. Na ena Murang'a Seal e namba 11, ena point 15. So nakwĩa ĩ, mwanzĩ wa ligi ĩno ya KPL, watandĩkwa oou, wĩthĩla nthĩ. Wĩthĩla ũkusĩtye. Nũndũ isi nesa, for example, twasye ĩ, Nairobi United ndena point 16, na e namba 11. Kabisa. Haya. Nake mwana APS Bomet e namba 15, na ena point 13. Asina game yake, nake Nai Boys ekata, atandĩkwe. Atandĩkwe. Isi methĩwa me vau. Methĩwa mekĩta nĩmakwatanie masaji vau. Kabisa. We na point 16. Ũkona? So, at least no twasye yu KPL nĩ very competitive. Nĩtwonie ĩla competitive is at least tũkwasya. Ti Gor Mahia ũtiwe. Nĩtũkwasya paa nĩ vinya mũno kwa mwana ũla ũkũsemba nakyo. Nũkwona? Kabisa. Lakini yani tukende kũtana tũkona ai Gor Mahia ĩkũe atĩte namba 2 na point 10. Aiye, hiyo si tamu. Lakini saa hii ni tamu zaidi. Aya, tume nthĩnĩ wa ligi ya KPL, na yu twĩthi nthĩnĩ wa timu itũ wa Kenya, no kugusia kidogo kidogo. Timu itũ wa Kenya wa basketball, right. Mbĩlĩtu sitũ sya KPA nĩmo manamindĩte namba 6 nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Women Basketball League Africa, WBLA, kwa ngalĩkonĩ sya Morocco, right, kana Egypt. Mana North Africa. Na at least KPA manatandĩkiwe, ve timu makomanie nayo wĩtawa De Maputo. De Maputo ya, nĩ Angola. Mamanandĩka nayo mingĩ mũno. Vile vile nĩmakomanie na APR ya Rwanda. Asu methaa me That was like a derby. The East African derby. Nũkwona? Na imagine matandĩkiwe na point 3. 3 points. Nũndũ maĩ na, I think, 73, 76 vandũ. Nũkwona? So they are very tough game, lakini manaminie number 6 nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma WBLA. Ndĩsĩ wasya ata vau. Onasye, it's a good, no, ndimalaumu, wanasya manathaũka against experienced teams. Kabisa. Wanasya kwanza timu ũsu wa De Maputo. It's a very good team. Na kũvika kũmina ũmeo namba 6, ndĩswa malaumu. They gave their best. Na I hope next one, next edition, they can do better. Aya, vile vile, kũya ngalĩkonĩ sya Angola, kũya ve mathaũ ala ĩndĩ mekũthaũka waku, mathaũ ma under 16. Under 16 3 by 3 basketball. Na nĩ kana Kenya twasinda bronze. Twasinda bronze, nũndũ ndisya takwimu haraka haraka. Nĩ kana Angola nĩmo methĩwa maisinda gold nthĩnĩ wa African Youth Games, mathaũ ala matwaiwe Angola, nĩ nthĩnĩ wa under 16, ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ĩthaũnĩ ya basketball. 3 by 3. 3 by 3. Yes. Angola methĩwa maisinda gold, imwana sya Ivory Coast kana mbĩlĩtu sya Ivory Coast maisinda silver, na ĩndĩ timu wa Kenya twasinda bronze. Kwoou, no twasye, by the way, no twasye ĩ, na kĩndũ kĩĩ ndenda kwasya kana no ene ĩthaũ ya basketball yendee na osya sava nthĩ ya Kenya. Kabisa. Twinengana example nzeo, kocha wa timu wa Nairobi City Thunder. Nairobi City Thunder. Bradley Ibza. No ũnasindie coach of the month of ya November. November, exact. Ĩĩ. Na teno nĩ aisinda, by the way, nũndũ anamũsindie Simon Odongo. Odongo. Wa Kenya Lionesses. Lionesses. Nũkwona? Na asinda Caroline, pe kocha wa wĩtawa Caroline. Ũla atongosya kĩkosi kitũ kya Deaflympics. Deaflympics ngalĩkonĩ sya Tokyo. Nũkwona? So, at least no twasye kana ĩthaũ ya basketball nĩende kwĩthwa yĩna umaarufu pa nthĩ ya Kenya. Kabisa. Nũndũ nĩtũnonie vile vile, Kwa nthĩnĩ wa vile vile, ve mathaũ ala manathaũkawa ngalĩkonĩ sya, I think, Malawi. Manaĩ Madagascar, Antananarivo. Madagascar. Nĩnonie mbĩtu sitũ sya Kenya. Sina bronze. Kabisa. Nũkwona? Na imwana sitũ sinokie namba, I think namba 6. Number 6, yes. Na namba 6. So, no twasye at least. Ĩthaũ ya basketball. Twendee nesa. Ĩyo nĩ basketball. Nesa piũ. Ti ĩla manasya, you know, athletics. In fact, basketball tunakuja vizuri. Kabisa. Na vile vile rugby already nĩmethaa mesĩ tĩthaa tĩ athũku. Volleyball, vitu zetu sasa hivi. Hizo ni vitu zetu. So, nĩ kwa vala vatialĩte. Tũsekala South Sudan. South Sudan. Nĩsĩ South Sudan, nĩsĩ nĩ ma challenge ya akina Lee Brown, ala ma kwa USA. USA. Nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Olympics. Nũkwona? Kabisa. So, nĩ kwanja vaa tũkĩte Kenya. Nĩtũkĩte na timu itũ waisya nesa oyu Nairobi City Thunder, twĩ nthĩnĩ wa BAL. BAL. Nũkwona? Ĩla main yu. Kabisa. Nũkwona? Ĩla ya Africa. Kabisa. So, no twasye kana in the coming years, twĩtha twĩ very competitive, twĩtha twĩ very hatari. Very normal. Nthĩnĩ wa basketball. Kabisa. Aya, tuwe nthĩnĩ wa basketball, yu twĩthiĩ nthĩnĩ wa AFCON. Na yu nayo vena mũyolete wa kĩspoti. AFCON, oyu twĩ nthĩnĩ wa edition ĩno ya AFCON 2025. Na yu nĩ kana Stand up. Kĩndũ kyambĩa ũrĩ stand up. Stand up. For the champions, for the champions, stand up. Kĩndũ kyambĩa ngalĩko sya Morocco. Ngalĩko sya Morocco, isu nĩ nasyo, isu nĩ the best, nothing like I have mentioned now. Wewe na wĩna guitarist. Unaenda guitarist. Eta. Down the middle. Na kama tendelelelele. Yue, kĩndũ kyambĩa ũnĩ. Kĩndũ nĩ ũnĩ. Kĩndũ kyambĩa ũnĩ ngalĩko sya Morocco. Na nandũisye makundi, no seme nthĩnĩ wa makundi. Tũnaendere makundinĩ. Nĩ kana nĩ mathaũ ala mekũthaũkĩwa nthĩ ya Morocco. Na nĩ mathaũ ala maetete vamwe nthĩ 24. Yes. 24 nations. Ila syĩthĩwa syĩsyĩma kĩkombe kĩĩ kya AFCON, kĩla kĩtwaĩwe ngalĩkonĩ sya Morocco. Mathaũ no methaũkĩwa nthĩnĩ wa nine stadiums. Iwanza kenda. Iwanza kenda. Morocco wamejipanga mwanangu. Mambo mazuri, angalia pale. Ukiangalia picha hapa za Morocco, yani. Mambo mazuri. Napendeza. So, nĩ mathaũ ala metha maithaũkĩwa ngalĩkonĩ sya Morocco nthĩnĩ wa iwanza kenda. Kĩwanza kĩla kĩnene pyũ. Pyũ, kĩtawa ata? Kĩtawa ĩ. Nzima lazima utengeze koo. Ya Allah. Nũndũ wa Allah, Allah. Kwa Uarabuni. Kĩtawa ĩ. Tangier Grand Stadium. Kana Tangier. Nĩ Tangier Grand we. Tangier. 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 Tangier Stadium, ĩno yĩna ũtonyi wa kũkua ĩ mashabiki 75,000, 75,000 seater. Kũlĩ kĩnene vyũ. Kĩu kĩwanza kĩnene vyũ. Hatari. Aya, kĩu nĩ kĩwanza kĩu kĩka host finali. Soma haraka haraka. Aya, ve kĩngĩ kĩtawa Stade Prince Moulay Abdallah. Kĩu kĩna 68,000 seater. Aya, ve kĩngĩ kĩtawa Rabat Stade Al Barid. Ĩĩ nĩ 18,000 seater. Vena kĩngĩ kĩtawa Rabat Stade Moulay El Hassan. Ĩĩ 22,000 seater. Na vena kĩngĩ kĩtawa Rabat Stade Olympique de Rabat. Ĩĩ nĩ 21,000 seater. And kya mũthya nĩ Agadir Grand Stade de Agadir. We, 45,000 seater. Na kya mũthya kĩtawa Marrakech Stade, Marrakech. Marrakech Grand Stade de Marrakech. 45,000 seater. Vau nĩvo Taifa Stars mekwĩsa kwambĩĩa kũshene ndewa vau. Aya, yani, hatuwezi takia kaka brother, wasama kulia kushoto na center. Aya, twĩ nthĩnĩ wa ĩ. Makundi. Before tũseme nthĩnĩ wa makundi yu. Nena namba kũsambĩa ma last champions. Ũkwona? Kabisa. Welesya ĩ. Na wala ma defending champions ĩ. Na kuma mwakanĩ wa 2023 kũsonga. Ũnũkwona? Na yĩndĩ nĩ kana ma defending champions metawa Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire. Nĩmo masindĩte ĩndĩ AFCON 2023. Nthĩnĩ wa final ĩla mathaũkie, mathaũ asu maalanĩtw'e mũsyĩnĩ kwoo, in fact. Ngalĩkonĩ sya Ivory Coast. Nĩlikanaa bao ya Sebastian Haller. Sebastian Haller. Maithaũka na imwana sya Nigeria. Cancer survivor. Kabisa. Na ĩndĩ 2021 maĩ Senegal. Senegal. 2019 maĩ Algeria. Ĩla nomo mala, thaĩ Misri. Maĩ Misri. Ĩvinda yĩĩ maĩ Misri. Likana nĩvo ĩndĩ timu itũ wa Harambee Stars wĩla wĩla the last edition. Ĩndĩ 2017 maĩ Cameroon. Cameroon. 2015 maĩ Cote d'Ivoire ĩngĩ. Nigeria maĩ 2013. Zambia masindĩte 2012. Egypt masindĩte 3 years consecutive, kuma 2010 mbika 06, mo masindĩte. Yani kuma 06 mpaka 2010. Nĩmo masindĩte AFCON. Na ĩndĩ 04 maĩ Tunisia, Cameroon maĩ 02 ĩngĩ, na vile vile 2000. Wa? Tũvike vau. Tũvike vuyu. Isu ingĩ syonthe nĩ waenga. Nĩ sya waenga. So you got here, what is ya from zero nyao, from 2000, Cameroon masindĩte kĩndũ kĩ mara atatũ. Nĩ savalĩ itatũ. Ũraisya 2002, Cameroon nĩmo masindie. Na vile vile 2017. 2017. So masindĩte mara atatũ. Aya, Egypt, masindĩte mara atatũ. Na Zambia savalĩ ũmwe, Nigeria savalĩ ũmwe, Tunisia savalĩ ũmwe, Tunisia savalĩ ũmwe, Algeria savalĩ ũmwe, Cote d'Ivoire mara elĩ. Mara elĩ, na ĩndĩ Senegal savalĩ nyao ũmwe. Ũmwe, na yo yaĩ their first time ever kabisa kũsinda kĩkombe kĩu. Yes, kwoou this year kĩndũ kĩĩ kyambĩĩsya ngalĩkonĩ sya Morocco. Right. Na nĩ ũne twĩsya ngalĩkonĩ sya makundi kũvyata. Njĩsĩ kana wĩna makundi oyu. Makundi nĩmo ngwenda kũcheki cheki mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Aya, makundi nĩ na makwata. Nĩ kana group A. Right. AFCON group A. Ikundi ya mbee vena timu ĩtawa Comoros. Komoro. Mwana Komoro. Ena mwana Mali, mwana Morocco, ũla nĩ wa host. Kabisa. Aende Zambia, mwana Chipolopolo. Yu ngemi ya mbee ũnĩ ndĩkavingwa nĩ mwana Comoros na mwana host Morocco. Vau wona ata vau? Ha, pale matokeo tunayo. Na Komoro ni kiziwa, kisiwa. Kisiwa. Ti kiziwa, kisiwa. Wazaja. Tongue twister. Kuna kiziwa na kisiwa. Kiziwa ũtũtwambia nini? Kisiwa. Anyway, nĩ Morocco, in fact, tĩthi nthĩnĩ wa edition ĩno. Morocco, they look tamo favorites. Pio. Tũyambĩĩa ũu, Morocco nĩmo favorites, na according to andũ aingĩ. Na nũndũ according to the FIFA ranking, nĩmo matongoetye ma Africa. Kabisa. So, ĩthonĩ yao nĩmaithoka na Komoro, na Komoro nasyo likana last edition, mokĩte surprise package. Nĩkwate mavikie round of 16, kana mavikĩte quarters, if I'm not wrong. Na wadaisya Comoros, that was their first edition. Isu ĩyo ya yala yao ya mbee kũparticipate mathonĩ ano ma AFCON. Na yu ũnĩ mevingwa na Morocco, na Morocco e mũsyĩ. Asikudanganye mtu. Morocco atamtandika vibaya Comoros. Eh? Comoros atatandikwa. Comoros akatandikwa nĩ Morocco, but wadaisya group nĩ isu, ala mena probability ya kũsonga na mbee nĩ timu wa Morocco na nthĩ ya Mali. Zambia nasyo. Lakini ndikwona kana mena ũtonyi wa kwananya kĩchezo kya Mali na nthĩ ya Morocco. Nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya B, pena nthĩ ya Angola, pena Misri, right, pena South Africa, Bafana Bafana, na pena mwana Zimbabwe. Kũu ikundi yu ũla ũkũsumbũa mũno, Egypt na mwana Angola. Angola nĩ mũseo. Angola nĩ mũseo mũna wĩthaa wĩtawa Mabululu. Mabululu. Ngana ũla wa, ũla wĩthaa na comic celebration. Na vemo, and I think nĩ rao wasindie the goal of the tournament, last edition 2021. Pe mbao watandĩkie. Pe watandĩkie hatari. Aya. So, tũtaendete nĩ kana ndiĩsĩ wĩtia South Africa nĩkĩ? South Africa, okay, South Africa, ndiĩsĩ nĩkĩ, lakini South Africa. South Africa ni wazuri. Lakini nĩ nonie maete nesa thĩna CHAN. CHAN nĩmanokĩte nesa. Lakini mainafanikiwa. Mayafanikiwa. So, je, paa nthĩnĩ wa group B, naona ala mekwete thĩna mũno, Angola na mwana Misri. Kwakwa no, Angola nĩ mũseo pia. Na somehow South Africa. South Africa. Okay, watĩsya Angola ona CHAN nũndũ wa performie, nĩkwatia Angola nũndũ waĩ group nĩ yaĩ mbũmangũ. Sitaĩ group nĩ ĩmwe na teyaĩ malaisi. So, Angola vile vile nĩ mũseo. Na watĩsya their coach nĩ kwate nĩ etawa, ketha nĩ, ĩsyĩtwa yũmbũla, but nĩ mũ Portuguese. Nola mwana tweka ate. Tamwĩta nĩ Roro? Ti Roro, Roro wa Madagascar. Oh, nĩ wa Madagascar. So, nĩkwatya coach ũno wa Angola, it's a very good tactician, sir. Na tactician, I mean. Na nĩkwatya baa, nĩwĩsĩ Egypt, Egypt ena ĩla squad depth. Ena Mohamed Salah, ena Marmoush, ena Trezeguet. So, ena Mazraoui. Mazraoui wa Morocco. Oh, tha Morocco. So, watĩsya kikosi, ena kĩseo. Na nĩkwatya direct ticket, unless otherwise Egypt anayo. Then second position, they will battle between South Africa na timu wa Angola. Haya, twĩ nthĩnĩ wa pool C kana group C, vena timu wa Tanzania, kakablaza yani, hamwezi tukwepa yani. Unaona? Tuko na nyinyi. Haya, vena timu wa Nigeria, vena timu wa Tunisia na timu wa Uganda. Prediction yaku vaa wona Group C, Nigeria, Tanzania, Tunisia, Uganda. Na ĩndĩ producer pe clip kya arrival ya ngalĩkonĩ sya AFCON. Uganda nĩmavikie nesa, by the way, tũmonie. Kũu no wĩketa ochende na ikatita kata wei. Yu makaya ma Uganda. Uganda nĩtũnonie maika nesa nthĩnĩ wa FIFA World Cup under 17. Nũkwona? Na ve kamwana kaseo kala karasumbũie sana nthĩnĩ wa CHAN. CHAN, Okello. Alan Okello. Alan Okello. Kamwana kaseo mũno. Na in fact yu nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ kya C, Uganda ni wazuri. Ni wazuri kabisa. In fact, asu twaenda kũmavũĩa vyũ ona hata vanini. In fact, onengwa na maithi next round of 16. Pano yu, ĩwe, pano Nigeria, Tunisia na mwana Uganda watasumbua sana. Mwana Tanzania atanisamehe. Atanisamehe. Okay, according to me, lakini pe Nigeria, mena kamwana kaseo ketwa Clement Mzize. Clement Mzize. Ũno kwenye nona kaka na eka midfielder maestro ketwa Faisal Salum Feitoto. Na kena Feitoto, ai, Feitoto. Feitoto. Na pena Msuva. Unaweza Msuva? Msuva nĩ mũseo. Na nĩkwatia bwana Ali Samata vile vile. Na Samata evo. Samata. Lakini Samata Tanzania na kafunulu ke hawa. Tanzania yani. Sasa mlikuwa mnafuzu mwende wapi? Mlikuwa mnaenda AFCON mwende wapi? Alafu wanafanya makosa, wanaacha akina mashemeji wao wa jadi sana. Eti. Anyway, we wish you nothing but mtanisamehe. Mtanisamehe. No, tena mũsinde lakini. Mtanisamehe. Haiwezi, haiwezi. Mtashinda tupitie wapi? So group ĩsu, according to me, Nigeria? Nigeria, of which Nigeria ni unpredictable. Wataisya ona nthĩnĩ wa World Cup qualifiers. Nigeria, I think they had the better chance. Group ĩla mai, ti group yaĩ mbũmũ mũno, ĩtonya masiĩa. Nĩ kama magie kwĩyelela. Makitie kwĩyelela. Nũndũ wataisya ma draw, mai group nĩ ĩmwe na Rwanda, Benin. Na in fact, maya qualify, mayakwata direct ticket. So nĩkwatia vile vile group nĩ ĩno, si rahisi. Aya. So, vau nĩnengaa timu wa Uganda, ĩsu sure bet. Wataenda round of 16. In fact, nyingi bet na wa Uganda. Uganda, kaka brother, tũkosanĩa o kĩndũ kĩmwe. Lakini nyona nĩsĩ. Vaya mĩthingo. Ũkethĩwĩla wasĩtye Clement Mzize vaya. Uongo. Mwanangu mi kaka brother, yes. Unajua kuna sometimes akina kaka brother wanapiga kigezo hatari. Wazuri, yu kwanza East African derby, hiyo ngwenda ona Tanzania na Uganda. Pale kutakuwa uhasama. Lakini I wish tungekuwa hapa. Hii derby ingekuwa yetu sisi. Sisi na Tanzania ndo inabamba. Lakini anyway, so group ĩsu nĩnenga Uganda kũsonga na mbee. Nigeria na Tunisia maithi ta best losers. Aya, ĩkundinĩ ya D pena Benin, pena mwana Botswana, pena Congo DR, na pena mwana Senegal. Yu vai, pena kizungu mkoti. Pa ambeke ya kĩndũ kya mbee, sure bet. Senegal. DR Congo. Na DR Congo. Na Senegal. Na Senegal. Kũu asu angĩ. Asu angĩ no mo, no mavange. No mazedi no logo ii. Ta best loser. Ĩkundinĩ ya E, pena mwana Algeria. Pena mwana Burkina Faso. Pena mwana Equatorial Guinea. Na pena mwana Sudan. Paa yu ĩ. Burkina Faso nĩ mũseo ngo. Nĩ mũseo. Nĩ mũseo na mwana Algeria. Lakini vile vile ndũkolwe Equatorial Guinea last edition avikie nthĩnĩ wa quarter final. Ena striker we striker ũsu nũkũmbũla sitwa. Asema nambana akina Kamara ingĩ mũno. Kamara ũyũ lĩte Kamara vuna ote kũmi kĩwanzani. Ĩla mũthokĩ etawa Kamara. Kamara, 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 Kamara. So nĩkwatya it's a good game na nĩ group ĩno nona atĩ nĩ very open. Nĩ very open for any person. Na no wasye anybody can win. In fact, ona Algeria maithaa me very, yani maieleweka. Yani, lakini mo, yani, wĩsamana, yani, me nthĩnĩ wa kichezo. Ũkaweza, yani, in fact, I think last edition maumie nthĩnĩ wa group stage. CHAN. Nthĩnĩ wa last edition ya FIFA World Cup. Ai? AFCON, AFCON 2021. maumie nthĩnĩ wa nini, wa group stage. So Algeria vile vile namo maithaa me dependent. So now nasya ĩno nĩ open group. Anybody can get surprised. Thĩna ĩkundinĩ ya mũthya ya F, pena mwana Cameroon, pena mwana Gabon, pena mwana Ivory Coast, na pena mwana Mozambique. Yeah, ĩno tayo group of death. Pana pena defending champion, mwana Ivory Coast. Ayu kina mabere mathũngĩtwe, yani oyu twatwĩkie tũmwasama twa Kenya. Tũmwana Gabon. Ĩmwa Gabon ndendaa ũtwona. Gabon matwĩkie tũmwasama twa Kenya. Nũndũ mavanga twĩna stadium lakini twĩtũmĩa. Twĩtũmĩa nesa. In fact, mana enjoy ya kĩwanza more than us. Alafu yu ve kĩndũ manathengisye. Manaendie ma design kĩwanza. Na masya, nĩ last time twĩtanĩkwa nĩ Senegal 18-0. Ĩĩ. Yu masya me design kĩwanza, na mĩkĩta 18-0 stadium. Stadium. Wende we yu. For real, so, mwana Gabon, vita yake na Kenya haijaisha leo. Haijawahi isha. Na haijaanza saa. Na haijaanza. Ĩsu yambĩĩsye ĩvinda ya CHAN. Na no vo tũũsa, at least no tũũsa kũma prove kana twĩ nyaũ. Ti, nendaa kwĩa, like, that's the group of death. Walaisya ũkombea timu ila syĩ vuvu, ona syĩsĩ yo group of death. No watasya ũkombea with other groups, Cameroon e vuvu, nĩ mũseo. Na wese nĩmatiie kipa mia mia. Mia mia. Mpeanaji. Walimwacha kipa mia mia. Okay, nĩnatie by the way kwĩna uhasama katĩ wa Samuel Eto'o na the current coach. Natie ma name squad ili, in fact. Federation ya name squad yayo. Nake Eto'o nake Eto'o a name squad yake. Na ve na kasumba kana aweta kana Eto'o anatie Vincent Abubakar. By the way, no atie a very good striker. Vincent Abubakar. Vetwĩka naĩ. Ine nzeke. Iti ine sya kĩwanzanĩ tu. Measya ĩ, Eto'o anamũtiie Abubakar nza ndakavunje record ya all time Cameroonian top scorer. Nĩsyo nĩwe Eto'o ĩwe na 54 goals. Nake Vincent Abubakar nĩ wa kelĩ, ena 46 goals, if I'm not wrong. So yu Eto'o anaithi wona mwana ono iva ya AFCON, akuna mbao siana itano kana thanthatũ. Kethe ve striker kana mwĩtĩkĩlile AFCON, like a good striker wa Cameroon, Vincent Abubakar ni mzuri. Nũndũ isene sana, nũndũ, yani, ni striker wĩ, yani, wĩ na ũlũmu, alafu stamina yake, yani, na control, na ball control yake nĩ very good. So, yani, ndisi nĩkĩ Cameroon manamũtiie Vincent Abubakar nza. Na nena injury. Haya, na inenda tũisye players to watch. Players to watch, ngalĩkonĩ sya Morocco, no asu nĩsĩ mena squad depth, mena andũ ta Hakimi, mena El Nesri, akina Mazraoui, mena veka mwana kai katũvungie Conference League. Sabiri. Sabiri evo. Kaka Real Betis, veka mwana kai kaseo pyũ, katũvungie bao. Azalzuli. Oh, Azazuli. Azazuli. Kamwana kaseo vyũ ka Morocco. Aya, ngalĩkonĩ sya Mali, ve kana, ve na Ivan Bissouma. Bissouma. Vile vile. Aya, ve kamwana ke kaka Brighton. Ketawa Carlos Baleba. Baleba. Ketha ngalĩkonĩ isu. Ngalĩkonĩ sya Egypt, kama kawaida, isu nthĩnĩ wa Group B, players to watch, vena mũthaũki Mohamed Salah, obvious, vena Mohamed Marmoush, players to watch. Ngalĩkonĩ sya Angola, vena mũndũ ta Mabululu, one of the players to watch. Aya, nthĩnĩ wa Pool C, ve ũndũ tĩ tũnaweta akina Alan Okello, Nigeria vena Victor Osimhen, akina Calvin Bassey, kina Iwobi, Chukwueze, those are players to watch. Aya, nthĩnĩ wa Pool D, vala vena Senegal, vena mũthaũki akina Jackson, ve akina Sadio Mane, ve Iliman Ndiaye wa kĩlavu kya Everton. Those are some of the players to watch. Aya, ngalĩkonĩ ya DR Congo, vena kamwana ketawa Cedric Bakambu. Bakambu. Vena mũthaũki wĩtawa Wissa. Yoane Wissa. Yoane Wissa. Wa oyu Newcastle. Vena striker ũngĩ wĩtawa Elia. Na vile vile vena mũthaũki wa kĩlavu kya Pyramids, wone ĩthĩwa isinda, best player wa ĩlembeta ya Africa nthĩnĩ wa mĩthĩnzĩo ya CAF etawa Fiston Kalala Mayele. Aya, ngalĩkonĩ sya timu nthĩnĩ wa Pool E, kana Group E, Algeria, obvious, nĩsĩ vena mũthaũki wĩtawa kama kawaida Riyad Mahrez evo, vena striker ũngĩ. Ũũ tũmwona AFCON to AFCON, athaũkaa ngalĩkonĩ sya Saudi, etawa Bounedjah, Anthony Bounedjah. Striker namba 9 mũseo vyũ ngalĩkonĩ sya Algeria. So those are some of the players to watch from that group. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa Group F, ve Cameroon, of course, nĩsĩ vu vena Mbeumo, vena mũthaũki wa kĩlavu kya Napoli wĩtawa Nzambo Anguissa, vile vile vena, yani, kikosi ni kizima. Aya, ngalĩkonĩ sya Ivory Coast, kama kawaida, vena Amad Diallo, ũũ nĩ wa Manchester United. Vile vile vena akina Hala, ve striker ũno wa Vena Wilfried Zaha. Wilfried Zaha, vena striker ũno wa RB Leipzig. Ũla striker watũvungie bao wa kũninyia nza box, nĩ striker ũsu etawa ata? In fact, he's one of good strikers in Europe right now. Ĩsyĩtwa nĩyo yĩkũmbũla. So that is one of the players to watch ngalĩkonĩ sya Ivory Coast. Ngalĩkonĩ sya Gabon, kama kawaida, nĩwĩsĩ Pierre-Emerick Aubameyang e vau, nĩ one of the players to watch. Vena striker ũngĩ wĩtwa Bouanga. Ethaa e mũseo vyũ, na vena midfielder ya Wolves. Ya mũsĩ natiĩte ĩthaũka Wolves, etawa Lemina. So, those are the players to watch, na likana tũkakũetea ma updates kabisa kuma ngalĩkonĩ sya Morocco, ũla ũtaandĩkiwe nũũ, kĩla kĩndũ, visa sya ĩmwe kwa ĩmwe kuma ngalĩkonĩ sya Morocco, tũkũtavye nũũ ũla ũkwĩtha aisemba na kĩkombe kĩĩ kya AFCON 2025, ala matwaĩwe ngalĩkonĩ sya Morocco. Aya, tũmanenga fixtures kidogo kidogo. Fixtures sya kwambĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa AFCON. Right. Producer, no wose fixture yĩ vau ya AFCON 2025. Nĩ kana ĩndĩ kwambĩĩa ũnĩ. Kwambĩĩa ũnĩ nĩ kana manakwĩa na Komoro. Ĩndĩ akenda ithoka na host, ũla ĩndĩ akenda e mũndũ kwĩtwa Morocco. Na kwĩ asu nĩmo akenda mayambĩĩa nĩ kana ĩndĩ matukũ 22 Monday, mwana Mali akathoka na mwana Zambia. Mwana Mali akathoka na mwana Zambia. Na ĩndĩ South Africa akenda ithoka na mwana Angola. Nigeria akenda ithoka na mwana Tanzania. Isu nĩ the real one. Na ĩndĩ mwana Cameroon athoka na mwana Gabon. Isu nĩ kwatie sya Tuesday. Monday kũkathaũkwa Mali, Zambia. Na Nigeria nĩ wa kelĩ. Nĩ wa kelĩ. Nĩ kana ĩndĩ wa kelĩ nakwĩa Nigeria versus Tanzania. Na ĩndĩ wa katatũ, matukũ 24, Cameroon athoka na mwana Gabon. Kabisa. Nake mwana Ivory Coast athoke na mwana Mozambique. Kwoou ĩndĩ, ĩsu nĩ fixture ya mathaũ aa ma kĩkombe kya AFCON. Kabisa. Ala ĩndĩ mekwambĩĩa. Kwambĩĩa ũnĩ, mwana Comoros ithoka na mwana Morocco. Ikathoka mwendonĩ wa saa 5 sya wĩoo. Na vau ndiye wambĩĩa vau ka prediction nĩ kana Morocco akamũshinyenda vibaya sana. Pale hata usifikirie mara mbili. Morocco. Utulie. Aya, sawa sawa. Kwa hiyo ndio fixture ya AFCON. Tukenda tukunangalia mũngamo wa ũndũ makundi mendee na ikala. Na nĩ kyaũ, kwa mashinyende. Leta habari. Leta habari. Si una simu? Una simu? Acha nikuangalilie. Hizi baadhi ya andũ hii. Baadhi ya andũ matindie watu wengine ati. Taarifa za moja kwa moja kutoka ngalĩkonĩ sya EPL, English Premier League. Pemejela na Mungu anajibu maombi sana. In fact, EPL, ti, producer, ti nthĩnĩ wa EPL. Na yu twa nthĩnĩ wa EPL. Nĩ kana pe mathaũ malakini ya mũvĩla monthe Ngelesa EPL. Na pe early kick off. Pe early kick off. Nũkwona? Na yu early kick off nĩ kana pe game yambĩĩa 10 minutes ago. Na nengana results za mĩtũkĩ. Aiye. Hatuna haraka. Tũtwaĩlĩte ũndavya mwĩthukĩĩsya ĩ. Ĩsĩ wananga wa ĩ. Tũtwaĩlĩte ũndavya mũsyaĩĩsya ĩ. Kubali sumu. Fixtures ila ingĩ. Kubali sumu. Situ ya fixture nĩ. Kubali sumu ipenetrate kwa mwili vizuri. Aya, ndatĩka ya kana, makai ma Chelsea me mathamie kamwe, imwana sya Newcastle, bathi Newcastle me mũsyĩ, na me mũsyĩ. Yu me mũsyĩ yu, vaa nĩ vathũku. Ndatĩka ya kana memekisye, Mwana wĩtawa Woltemade. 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 Na ĩndĩ ũyũ nĩ 1-0. Hapo vipi? Mathaũnĩ ala metha mayambĩa mwendonĩ wa saa 12 nĩ kana Bournemouth. Na kuno ndatĩka ya 11. Kangethie nĩ ya Ũkethwa high five. Kĩkethanye nyaũ. Thengi. Ũla ũkwenda ũkethwa high five no. Kwanza ningethi no free na. Ndikwenda ngethi ũmũnthĩ. Hakuna siku nitawe. Yaani, hakuna, mimi ndatĩka 12, kwani game na ndineza. Kwani hizi, lakini lazima tusherekee tukipata nafasi. Ukipata nafasi sherekea sana kwa sababu hujui kesho yake itakuwa vipi. So, I'm very happy. Newcastle, by the way, continue like that. Joey. Aya, ici nĩ utamu wa kick off. By the way, ndũkaeza kũthengwa nĩ kĩndũ kĩngĩ. Utamu wa kick off wĩ maũthi au. Newcastle, ndĩka na 12 matongoetye 1-0. Chelsea na Zuba uu, maendee na kũnwa metho. Aya, mũthenya wa saa 12, nĩ kana Bournemouth methoka na imwana syĩtawa Burnley. Na ĩndĩ mũthenya ũsu, Brighton mathoka na imwana syĩtawa Sunderland. Aya, Man City methoka na imwana syĩtawa West Ham United. Right. Isu nĩ ngemu mbyũ kabisa. Lakini wĩsĩ nesa so far, Man City mena run nzeo. Aya. Andũ ma SGR ũmũnthĩ ngũmatethya. Mane, mbathi matethye. Before tũsembe ĩ, Man City, nthĩnĩ wa the last five games. Win, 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 win. Tegemea mwĩkũna. Aya. Nake mwana West Ham, the last five games, no win is three draws and two losses. So, hii mechi ya West Ham versus Manchester City, Man City ya mũsyĩ kĩwanzanĩ kya Etihad Stadium. Patia Man City kichwa na usibahatishe. Haya, sawa. Bournemouth na Burnley kwa mũndũ wa SGR. Ĩĩ nĩ a tight one, but cheza safe. Pea Bournemouth kichwa. Bournemouth the last five games nake draw itatũ na lose ilĩ. Mwana Burnley, lose, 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 lose. Wana ndezi kũsinda chao. Ona wendezi yani andũ masindangana. So, Bournemouth atashinda. Bournemouth atapiga ama draw. Bournemouth atapiga mtu. Pano pena double chance. Pano pena double chance. Nĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ the last game, Bournemouth mathaũkie na mwanda, okay, sawa, tui. Aya. Ngalĩkonĩ sya Brighton na Sunderland. Sunderland nĩsĩ ena athaũki thanthatũ maendie nthĩnĩ wa international break. Na aa nĩ first, aa na ala mambĩaa first starters. Huyu ni lazima atilie mkazo hapo. Kwa hivyo mwana SGR, umame Newcastle, Sunderland ena athaũki thanthatũ mate vakuvĩ. Mate vakuvĩ, na ala ũmekwatasya mũno vyũ. Na ano nĩ vamwe na mũthaũki wĩtawa Diarra, ũũ aendie Mali, Mandava, ũũ aendie timu wĩtawa Mozambique, Masauku, Masuaku. Masaku. Masuaku aendie DR Congo, Sadiki aendie DR Congo, Taibi aendie Morocco, na mũthaũki wĩtawa Bernard Traore aendie Burkina Faso. Sawa sawa. So, international duty ya ũla wendie kuma Brighton no Baleba. Yes. Kwoou vaa yu we korogo uyu wekĩa Sunderland. Ndio ngũsĩ. Cheza safe over 1.5. Aya, yue, mwana ũsu wa andũ wa saa 12 nĩ kana mwana Wolves kana mwana Wolverhampton Wanderers. Right. Ena ĩyo kana mwana Brentford. Mbonge la mechi, bali disi prediction ya kule nyao. Wolves, Brentford. Ndio last five games. Mwana Wolves ajui kushinda ni nini. So, Brentford. Pea Brentford kichwa. Brentford anaweza mtandika. Na ve striker vu mũseo vyũ naku yĩwĩtawa Thiago Isidore. Hatari. Striker mzuri kabisa. Ona wapo nĩ go back up Brentford kichwa. Aya. Na ĩndĩ mũthenya wa saa 2:30 nĩ kana matote. Hii ni bonge la mechi. Mwana Tottenham Hotspur emba athokete mwana Liverpool. Kabisa. Ũguo nada. Game ĩvi na of which, no, nasi no. Tottenham, Liverpool might be having problems. But Tottenham is not one of the problems. Are you sure? Very sure. Haya. Tottenham no kũtanĩkwa nĩ mwana sya Liverpool. Pea Liverpool kichwa na utulie. Ehe. Arĩ kana in the last five games, Tote asindĩte mechi ilĩ, akasya ilĩ, na akadraw ĩmwe. Nake mwana Liva asindĩte mechi itatũ, right, na akadraw ilĩ. So, Liva ena apandi ya kwata sindi, lakini the last head to head, nĩ kana Liva amũshenyenjete mwana Tottenham Hotspur 5-1. Akamũtandĩka ĩngĩ mwana Tottenham 4-0. Akasia 1-0, Tote aimũtandĩka 1-0. Tote ashenyendwa ĩngĩ 6-3, na atandĩkwa ĩngĩ 4-2. So, nĩ high scoring match, nĩ high scoring match, na mwana Liverpool ena upper hand, ũpato mũnene wa ũkwata ũsindi. Tiwe wendi kwĩa Liverpool no ethe na mathĩna. But Tottenham ti katĩ wa mathĩna ma imwana sya timu wa Liverpool. So pea Liverpool kichwa. Aya, sawa sawa. Na ĩndĩ nĩ kana mwendonĩ wa saa 5 pena mathaũ elĩ, vala mwana Everton, right, ethwa athoketye mwana Arsenal. Vau wona ata, kwanza nĩ kya Goodison Park. Ti Goodison Park, nĩ va? Nĩkwatie mathamie. Nĩ mathamie? Mathi va? Mathamie kĩwanza kĩngĩ ne kĩtawa ne Bri kĩndũ. Confirm. Oh. Aya, sawa, aya, sawa. So, nĩ kana, according to me, maendie Dickinson. Dickinson Stadium. Huko mathamie. Kwa mũsyĩnĩ wa Liverpool. In fact, no away from, yani kĩwanza kĩ mũtaa wĩtawa Merseyside. Yeah, so maumie Goodison Park, na Goodison Park nĩkwatĩ no ta matiie thaũka, mamenengie mademo, makathaũkĩa avo. Haya, ĩthaũ yĩĩ na tena Everton of late, amekuwa na perform vizuri. Everton kwanza, in fact, mũseo vyũ. Na Arsenal, ona ĩthaũ yĩĩ nĩmekũsinda, ndũka expect kana mesinda kwa urahisi. Wewe, ũnene na hasira. Ũjue Kevo wazi. Kevo ata la timu wangu kathaũka mũthenya ũla Yesu ũketha aijawa. Ũtukũ ũsu we maketha maithaũka. So relax. So, Arsenal wanaweza, hii nĩ thaũ ĩna vinya. In fact, katha wewe SGR Associator. Hii inaweza kuambia hii chorea. Everton, the last five games, ena three wins na two losses. Nake mwana Arsenal, ena three wins, one lose na one draw. Nũkwona? Nũkwona? So, last game Everton nũtandangitikiwe nĩ Chelsea. 2-0. Lakini yu, game ya Arsenal na ma Everton, the game thĩte mbao mbingĩ. Nũndũ 1-0, 1-0. Waisya, no, 1-0, 1-1, 2-1, 1-0, lakini the last, ĩla thĩ na mbao mbingĩ thaĩ 2023, thaĩ 4-0. Lakini kuma yu, kuma 2023 kũsongo, kũko, makomana, no ka 1, no ka 1-1, ka 1-0, 2-1. Kabisa. So, ba andũ ala makwĩkĩa over, wekĩe over 2.5. Nũsembanywa. No, nĩve ũthũka. Ĩkĩa over 1.5, kana under. Kana wĩkĩe under. Haya. Leeds na Crystal Palace. Saa 5. Game ĩna vinya, nĩ saa 5 vile vile. Lakini ba kwa mũndũ wa SGR, cheza GG safe. Nũndũ ise nesa Leeds, the last five games, ena two draws, one win, na two losses. Na ĩndĩ nake mwana Palace. Palace, in fact, ena good run. So, no nĩkwĩe ũriski wĩkĩe Crystal Palace kichwa. Kana wĩkĩe double chance, kenda wĩna makana. Haya. Yes, kwoou isu nĩ nthĩnĩ wa mechi sya ũmũnthĩ. Nĩkwata producer nĩwe manengete ma fixture, ma fixture mavangĩthĩtye. Ũndũ ĩndĩ mavya, game ĩla nakwĩa o iendee. Nthĩnĩ ndatĩkanĩ ya mbao. Newcastle bado atongoetye 1-0. Kũu nĩkyo kwona mwana alũtĩte ũjĩta wa Kaini. Ĩsu ve mũsoa Mbivilianĩ. Ve mũsoa Mbivilianĩ after Abel, after Kaini akate, oa mwana inya ti Abel yu. Onekie akũliwe ĩ, akũliwe nĩ Ngai ĩ, akũliwe nĩ Ngai ĩ, mwana inya waku aĩva? Asya, kũnye nĩ mũsungaa. Kũnye nĩ mũsungaa. Akũlya ĩ, na nĩkĩ ũlutĩte ũthyũ? Kũluta. Kũluta yani, ti ũweza kwĩmba. Yani, kwĩmba yani, ũimbanĩtye ũthyũ ũweza kwĩthĩwa vya, yani, ti ta ũnda makũlya. Haya, twĩ nthĩnĩ wa Bundesliga. Haya, big chance. Kwa big chance kwa mwana Newcastle. Hapa nakwambia Bunuru iko Bunuru. Na naona jamaa mwano. No, ũsu ũngĩ. Woltemade. So, nenda kũtũma ka message kũla kwĩ fans sya Chelsea. Moso, ve mũrembo wĩtawa Star Mala Mwendwa. Nũmwĩsĩ? Nũmwĩsĩ? Huyu mwana Chelsea sana. So, andũ menda kũtũma ta Bundesliga. High man kick off. In fact, kenda nona yĩ under VAR. Tanga VAR ba. Under VAR. Sawa, ende. Possible offside, ĩtĩla tikũnĩkĩla. Aya, ti nthĩnĩ wa ĩ Bundesliga. Twĩ Bundesliga. Mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa ũmũnthĩ nĩ kana Augsburg methaũka na imwana sya Werder Bremen, imwana sya Cologne mathaũke na imwana sya Union Berlin, imwana sya Hamburger SV mathaũke na imwana sya Frankfurt, Stuttgart methaũka na imwana sya Hoffenheim, Wolfsburg mathaũke na imwana sya Freiburg, na bonge la mechi RB Leipzig mathaũka na imwana sya Leverkusen. Yes, aya, nthĩnĩ wa standing mbio mbio, nĩ kana ala matongoetye nĩ imwana sya Bayern na point 38, namba ilĩ nĩ imwana sya Borussia Dortmund na point 32, namba itatũ nĩ imwana sya RB Leipzig na point 29, na ina nzeo nĩ ivĩsĩ sya Bayer Leverkusen na point 26. Mavania nĩ imwana sya FC Hoffenheim, ala me namba itano, na ĩndĩ Stuttgart na asu namba thanthatũ na point 25, na namba mũonza nĩ Frankfurt na point 24. Asu nĩ ala me na point above 20 kũsonga ũu. Kwoou ĩndĩ kũvya sindi vya tesu. Nthĩnĩ wa Italian Serie A, nĩ kana Lazio methaũka na imwana sya Cremonese. Ndũkanye kĩndũ, ndũkanye kĩndũ. Ndũkanye kĩndũ. Aiye. Ĩthikĩĩsye, aiye. Kaisya, yana kĩndũ, lakini ndũkamonye. Aya. Yes. Imwana sya Juventus metha maithaũka na imwana sya AS Roma kwambĩĩa saa 4:45. Aya. Kwoou, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa nyaũ? Ĩsu nĩ nthĩnĩ wa Italian Serie A. Aya, endelea, endelea. Aya, nthĩnĩ wa La Liga Santander, nĩ kana Oviedo, Real Oviedo, ĩthaũka na imwana sya Celta Vigo, kwambĩa mwendonĩ wa saa 10, ĩthaũ ĩla ĩkwambĩa ndatĩka 6 kwambĩa oyu. Imwana sya Levante metha maithaũka na imwana sya Real Sociedad, kwambĩa mwendonĩ wa saa 12 na ndatĩka 15. Osasuna methaũka na imwana sya Alaves kwambĩa mwendonĩ wa saa 2:30, na ĩndĩ imwana sya Real Madrid maithaũka na imwana sya Sevilla. Ĩsu nthĩnĩ wa La Liga Santander. Nenda tũkunĩkĩle ĩ, nthĩnĩ wa, twĩ tũnakunĩkĩla nthĩnĩ wa Serie A, vile vile Bundesliga nĩtakunĩkĩla. Tũkunĩkĩla mũũngamo wa La Liga Santander nĩ kana ĩ, Barcelona matongoetye na pointi 43, imwana sya Real Madrid nĩmakĩla pointi 39, imwana sya Villarreal nĩ ma katatũ na pointi 35, imwana sya Atletico Madrid nĩ ma kana na pointi 34, Espanyol nĩ ma katano na pointi 30, na ĩndĩ Real Betis nĩ ma thanthatũ na pointi 25, na ĩndĩ nĩona bao ya imwana sya Newcastle United imesimama. Asanta, asanta wega, asanta. Vau nĩ 2-0. Ĩka 2-0, man. Venda vya ini vya desu. Aya. Tũkitomina. Oyu wĩva? Tũinini na weta fixtures syonthe. Ĩjua? Naaminie mpaka Serie A. Ei. Sawa. Ukweli? Nĩwe Kevo? Kevo nĩwamina we, nĩwamina. Wala wenda twĩkalaje we. Tuthi, tuthi, tuthi. Tuthi, amina. Enda we. Nĩwanena French League 1? Eh? France? Aye, ndinanengane. Oh. Tindi nĩ wa French League 1. Mujuma. Saa zingine ni gumu. Nilikwambia, huo ndo utamu wa kick off. French League 1 nĩ manaendie break. Asu me sikukuni. Mazu mwane manaendie. Aya. Na yu, tũmine. Tũmine. Tũmine na we. Eka nĩ find out nĩ wa mbere. Nĩkĩ? Eka nakũngũtie ũminĩe naku. Aya, okay. I feel like broken. Nĩsĩ, oyi, by the way, nĩsĩ kana no show ya. This is the last show of the year. 2025. By the way, ambao wish andũ Christmas, tuma wish by the way. Ona nĩ wonga maniwa nakwata thambo. Kwani wonie mũndũ ĩ? Aisũngĩa a question with another question. Which one? Inakwĩa ĩ, ũmatavye kĩndũ kya Kĩsimasi, nũndũ nakwĩmbĩa nĩ mata. Kĩlisimasi, wa sikukuu. Anyway. Alafu ve mwana waisya ĩ, Yesũ athaiwe Bethlehemu ti Kakumutĩ Kĩtui. Nesa kwani wendete ki? Ti nesa kwani. Ya, but ndisi mwana, ndisi ala mũtravel manete va. In fact, lakini no sio by the way kwĩka atĩ lazima uende nyumbani, kwĩyunga na families. Sherehe, lakini ambao mliacha watoto nyumbani mkawajulia. Akina nani? Sija kusema mwanangu, mbona unakunja sura? Mbona unanuna? Alafu nasikia taarifa za chini ya carpet. Kuna kamrembo. Kagani? Una try kwenda kuconnect mahali. Mimi? Like, yani, ka connect sponsorship, maũndũ ma scholarship. Anyway, mashabiki ma Mũtongoi mathaũnĩ, Mũtongoi kiwanzani. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2026. Ni lazima nĩ na Kĩsũngũ. Tende tũimwĩte soni kana. Wĩsĩ kwa mũndũ ambĩa Kĩkamba o kaini, nĩ kana endi amina. Sisi andũ aingĩ ma cool kid, nilikushow mwanangu mi cool kid, ushaelewa yani. Ushaanza Yeah, I'm a cool kid. Ushaanza kujitangaza? A cool kid. So I want to deal with my cool kids. Aya, aya. Yo. So, eka twose ĩvuso yitũ mwende Christmas. Osa wĩ weka. Osa wĩ weka. Nyina wĩ ndiye nokete. No, rutagaza. Nyina wĩ ndiye nokete. Nyina wĩ nyinji nokete. Nyinji noka. Nitakuwa malaria. Pia mimi nitakuwa malaria. Aya, aya. Anyway, eka twose ĩvuso yĩ kuma kiwanzani, tumwende sikukuu. Nimwende sikukuu nzeo, nimwende sikukuu nzeo ya mwaka wa 2025, yusũe mawathimo. Mũndũ ũla ũtena kĩndũ, make sure no washare nake, eh? Wewe kwa mũtũi kũnyungĩte kaũkũkũ, nake mũtũi nũnewa kona nyungĩthya. Mũkuĩe kĩlata kĩmwe, ũmũsembesye. Mũkuĩe kĩthũi, ũmũsembesye. Ũsethĩe twatanania, na kĩla mũndũ ew'e Yesũ asyawa nthĩnĩ wa mathayũ make. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2026, full of God's grace. Lakini andũ ma kiwanzani, tĩthĩanei kabisa. Nĩwamina? Namina. Haya. Nũtũma salamu kũla kwĩ Nzeki. Nzeki ala nũ? Ĩ, Nzeki. Oh, kaitiwe, oh, sawa, yani, aya, tuma salamu. Mina tũthiwe. Aya, thank you so much kwa ĩndĩ wendete mena itũ, nĩsĩ tũnogie mwaka wĩ ũkinya ũthela. Ĩ, mwaka tũnogie, wĩ katĩ. Twokĩte ndĩkũ? Tũkie September. Nĩ September kana nĩ October ĩ? Bado vau. Ndiendaga. Aya, anyway, tũnethĩanĩie mwaka ũkilyĩ ũthela, na ĩndĩ twambĩĩsye kĩndũ na twakũla nesa, na mwaka no ũsu nũthele. In fact, no nasye so far so good. Na twasye thank you so much kwa ala ĩndĩ methĩĩtwe naitũ nzangili sya mathaũ, kuma ala twambĩĩsye Mũtongoi Kĩwanzanĩ na oyu. Patele matukũ meana, patele matukũ meana? Oyu 2020, patialĩte matukũ 11. 11. Mwana weza kunosa ata. Kwanza ya kumanya. Thĩna wa chini yako. Aya, patele mĩthenya 11, tũmina mwaka, nye mwene kyo mwene kĩwanza, mwana mwene mathaũ, ndasye thank you so much kwa ala ĩndĩ methĩĩtwe maitũkwata kw'oko kabisa, methĩĩtwe me kĩvĩlanĩ kya mbee kũtũkwata kw'oko, na ndyasya, we can't take it for granted. Yani twĩsa kwosa ũu kĩtumbo kĩtumbo. Tondũ wa kawaida, kawaida. Kwoou ĩndĩ, come next year 2026, nĩkwatya tũkenda twĩ aima, nĩkwatya tũkenda twĩ ithyonthe. Kabisa. Na pengine mũndũ ũkenda ena vandũ pekwamba kongosoka mũndũ. But ĩndĩ ĩyo mwasya ĩ, simu kode na mwĩie, aithi kũsemba kĩwanzanĩ. No wĩse, mwaka ũsu onthe nethĩĩtwe ayĩka mazoezi. Na kathoke to kũthaũka the last match. Nũndũ wathaũka ta the last match. Come next year, kuna mahali kutakuwa na tashwishi. Kutaharibika, na nilisi. Kwa hivyo, wĩthaũka wĩ kĩwanzanĩ, ĩmba wĩsũvĩte, na nĩmwĩkwatĩsya a Merry Christmas and a happy, successful New Year. 2026, twĩthĩa vaa tũkũna kĩndũ nesa, twende na kũna kĩwanzanĩ nesa kabisa. O nĩmwĩthĩtwe mũitũkwata kw'oko kabisa. Come next year, we shall be here, it will be big and better. Na tũkemba, in fact, twithi vandũ. Tũkemba timũnengelele maũvoo ma kĩwanzanĩ, by the way, ithyĩ tũkũthi vandũ. Mũtongoi mathaũnĩ tũkemba thi active kabisa. Kabisa. Maũvoo ma kĩwanzanĩ, ũndũ AFCON yendeye, ũndũ ligi sitũ sya Ũlaya, sya vaa Kenya syendeye, kabisa. Ũkamba, tũkemba tikũnengelea maũvoo nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ. So, as we break, we, no. Nakutumiza kuminivikie. Anyway, akana ngozamba, ithe tũyũkanĩsya mwaka mũseo ũkĩte, nio. na usũĩte nĩ maathimo. Nyie nĩtawa Mwene Kyo Mwene Kĩwanza, mũno mwene mathaũ. Nthĩnĩ wa Facebook, sema nthĩnĩ wa fan page yakwa ya Daniel, ya Mwene Kyo Kĩwanzanĩ. Sema ũnĩ follow, nĩngũ follow back, na ĩndĩ mũndũ wonthe mũsyĩnĩ wa Kĩwanzanĩ nthaliwa ngile na ĩndĩ maũndũ methome maseo kabisa. So, until next year, 2026, lakini nĩkethaa nĩ ova, nĩkethaa nĩ nene vandĩ ũthi vandũ. I wish you well. Na twĩthane Kĩwanzanĩ. Bye bye. Autumĩra arusema nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Alikuwa naisya radio Mũtongoi FM. Twĩke nesa. Tũtasembete ĩ. Mosoma ũtũmani wa shabiki ũũ nũkũtũsembethya. Asya, hello, Simco 7 na Mwene Kyo. Mitambo ya Mũtongoi iko tuned kabisa huku Imara Nairobi. Ni Kennedy Savali, the Ken Kesh. Na ũyu no teno. Aye, before tũsembe ĩ, ndũisye wa Facebook mbio mbio. Oh, ele atatũ ma Facebook. Ala me nthĩnĩ wa Facebook live, maikasye nĩtwamatie ĩtina, by the way. Twamatie ĩtina. Aya, Makanika Ote Apron nĩnakuona, Man Jemo Speaker Bana nĩnakuona, Richard Kalowayata, Bernard Cyprian, na Atali Kei, vile vile na Gregory Muthama, Sunny Boy. Nĩnamwona kabisa. Asante sana. So, ithe nĩtwasemba, eka tũtie mĩtambo nũndũ oyu nĩwĩsĩ mĩtambo yĩ mokonĩ ma Nzangili. Na yu nĩtwamelekya. So, officially mĩtambo nĩyalekwa nĩ Nzangili. Kwa hiyo ĩndĩ, until next time, bye bye.